silop gadôh, tangen gadôh, manok maté, nyan aneuk geumeulinggai. Héh teukhém geuh, bak teukhém nyan saba geuh nyan. Innallaha ma'as sabirin, Allah sajan ureuëng nyang, meunan sajan Allah geuh nyan. Nyan keuh, iho geuh. Nyang keujeuet bak meudoa nyan meunan jih. Adakala doa nyan geutuka lé Allah, geutuka. Teutalakée nyoe geubi jih Tuhan, geuteupeue Tuhan meunyoe nyan geubi kon lagée nyan tanyoe. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, "Ya Allah, beukaya, beukaya, beukaya." Geuteupeue lé Allah, han geupeukaya harta, geupeukaya iéleumé Tuhan. Pakon? Meunyoe kaya harta, reuloh geuh. Geubi harta le lagée Karun geuh nyan teuk. Nya, meunan geutuka Tuhan. Ladôm na ureuëng watée geubi kaya hana geuteupeue peugét. Hana geuteupeue peugét, teuka le péng hana geuteupeue peugét. Keunan lam gampông nyoe. Nan deungoe lé. Lam gampông nyoe keunan ureuëng kaya le péng hana geuteupeue peugét. Barokon yôh gasien ngon ija krông ho ban saboh nyan. Adak ureuëng inong meurok panyang keudeh kana yôh gasien geuh kan. Meujeuleubaab-jeuleubaab, plum, na keukayaan bacut. Meuteumeung minyeuk bak sagoe rumoh geuh nyan. Plum, ibayeue 2 miliar. Nyan na geuteupeue peugét nyang peurtama jak bloe moto lé phon. Lheueh geubloe moto, lakoe ka bloe moto. Ngak hi, ngak meuhi ureuëng kaya, bacut ka keusok lé u puntông. Ka reuloh lé phon ka. Di lainong hana geuteupeue peugét, keudeh bak salon laju ka ôk geubeureukat lagée Indomie maté kompor. Ha, beudôh jak peuteupat ôk lé phon. Ahli nyan watée ka meupeuteupat ôk, ka meucét ôk, ka jak cét lom. Ha, barokon ôk geuitam nyoe ka putéh, cét putéh. Teuguwoe rumoh mak-mak geuh hana geuturi lé. Geukheun lé mak geuh, "Mayok piôh." "Hai mak lôn." "Tho lé." "Mayok iparu nyoe kan?" "Ka lôn mak oh si Nur, alai Nur oh, ka jak bunoe itam oh, beujeuet watée kawoe ka putéh ka tuha kah ngon lôn." Hana peue peugah. Beudôh jak u keudè jak pasang kawat igoe lé. Yum kawat igoe 15 juta. 15 juta pasang bak igoe. Igob 15 juta ipageue lampôh. Itanyoe pageue babah. Bèk tamong manok u dalam. Tapi ternyata teudeungoe ayam penyet, ayam lepas, ayam hana keuteupeue-teupeue ayam mandum dalam lewat. Hana peue pokok. Beudôh jak bloe luweue puntông, bloe luweue lejing, ka mupéng likot Honda. Nyan, rupanya watée ka na harta hana peue peugét. Maka Tuhan na doa nyang geutuka Tuhan. Nan deungoe mi? Hana deungoe? Nyang puta ka iba. Ha? Oh, ureuëng lakée seudeukah, ya? Bukan ureuëng Mekah ranub. Aduh. Ata bak tengok video lengkap barang. Teungoh dakwah dengan Mekah mau puyuh lah kawan. Boci deungoe lom lé, jaweueb biôh-biôh dakwah laju, hana tanya-tanya, meukeue lagée nyoe ju. Ka, hana. Iji cara tameudoa, ladôm na doa ureuëng meuwét-wét doa. Ya, doa meuwét-wét, geujeuet tetrok meuwét-wét. Geumeudoa kan geuneuk meukawen. Beu-ék peugah rumoh, teuh peugah rumoh meukawen, beumudah rezeki. Meudoa kepada Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, neubi, ya Allah, Tuhanku, lôn, ya Allah, Tuhanku, beuna buet, ya Allah. Beuna buet, ya Allah, Tuhanku, beuna rezeki, ya Allah, beu-ék kupeugah rumoh, ya Allah, Tuhanku, beuna peurumoh ku, ya Allah." Ha, hai keunan salah. Tapi meuwét-wét doa geulakée beuna buet lé phon. Rupanya beugat seuta-seuta teuk buet lé. Nyang mita buet lé phon. Beudôh hana buet inoe akan beudôh jak u Malaya keudeh, lingkeue laôt Malaya jak mita buet lé. Ka 8 buleuen di Malaya barô na buet. Watée lheueh na buet lé nyang keureuja Malaysia cukôp treb deh, ka 5 thon di Malaysia barô na péng. Ahli nyan geuwoe keunoe barô jak peugöt rumoh. Lheueh peugöt rumoh, ahli nyan kan jak seutôt dara barô lom, cukôp treb habéh watée. Padahai dak meugeulakée langsong, "Ya Allah, ilôn neubi rumoh, ya Allah, ngon peurumoh ju, ya Allah." Meusi meunan ju geulakée bak Allah. Rumoh ngon peurumoh, ya Allah. Keubeutulan geutueng doa Tuhan. Ipak geuchik na rumoh bantuan saboh. Hana geutuho ba. Kheun pak geuchik nyoe na rumoh bantuan saboh, trok keu soe laju, oh, keu si pulen. Geujak geucukéh ju nyoe, hai na tanoh kah? Oh, na empat tanoh, oh, na rumoh bantuan. Plak ipeugah, ka lheueh rumoh. Ka lheueh rumoh lé. Talakée beuna peurumoh bak Tuhan, ya Allah, Tuhanku, na ureuëng meucre tagoe nyan. Ureuëng meucre taleuek lé, rupanya peutina buta na meusoe ureuëng ka keu tanyoe ju ka na peurumoh. Doa bék meuwét-wét jih. Ka, aleuh nyan doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe? Doa bék meukoh ngon Tuhan, bék puntông that doa. Aleuh nyan bék meundetail that, bék halôh that teungoh meudoa. Nan doa mi. Na ureuëng meukoh doa meunoe meudoa bak Tuhan. Ci deungoe, nyoe hanjeuet doa lagée nyan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum, peue peugah maloe. Al-Fatihah. Hanjeuet. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum." Hai lôn tanyong bak droeneuh, nyoe nyang beutôi doa kan peusalah? Ha? Beutôi. Doa beutôi. Ya Allah, hana peugah sapeue, karena peue nyang lôn peugah nyoe kan teupeue mandum. Cit ka beutôi. Allah cit ka geuteupeue. Galom geupeugah geutanyoe Tuhan ka geuteupeue peue-peue nyang taneuk lakée. Tapi bék meunan. Allah galak geuh. Basa tanyoe pih peue teuka arok. Arok geuh Allah Taala beutapeugah saboh-saboh. Tapeugah bak Tuhan. Itanyoe uroe nyoe tameudoa bak Tuhan ka nyang rayeuk-rayeuk sagai talakée kan? Nya kan? Nyang rayeuk-rayeuk talakée, "Ya Allah, Tuhanku hana aneuëk, ya Allah, beuna aneuëk, ya Allah, hana lakoe, ya Allah, beuna lakoe, beuna péng." Nyan tajeuet peugah bak Tuhan. Nyang halôh-halôh neujeuet peugah bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun hana campli, neujeuet peugah bak Tuhan. Nyan, nyan peugah. "Oh Tuhan, campli ubeuet." Peugah bak Tuhan, hana sira, sira, sira peugah bak Tuhan. "Oh Tuhan, ya Allah, dumpeue ka na sira, hana sira, ya Allah, sira." Nyang keujaroe keudeh bak Tuhan, muka bak lakoe, "Sira, ya Allah, sira, sira, ya Allah, sira." Keu lakoe ka peunoh sira, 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 sira. Empat kacok péng jak bloe. Tapeugah jih nyang halôh, tapeugah bak Tuhan. Allah galak geuh. "Ud'uni astajib lakum." Kheun Tuhan, "Ka lakée bak lôn, lôn tueng." Allah Taala sifeuet nyang taturi lé geutanyoe kan, ci neudeungoe. Nyoe sifeuet nyang ka tahafai-hafai baroe kan, sifeuet 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakallimun. Sifeuet malée bak Tuhan na. Na tom tahafai sifeuet malée bak Tuhan? Hana. Allah Taala na sifeuet malée. Nabi Muhammad na malée. Allah na malée. Maka watée geupeugét nur Nabi jameun, geupeugét ceureumen saboh lé Allah. Geucok Nur Muhammad geupeuduek ikeue ceureumen. Watée kalon lé Nur Muhammad nyan droe tari that-that, ju lagak that, malée keu Tuhan, bam pansan Nur Muhammad. Meureutoh thon pansan Nur Muhammad, teududoe beudôh Nur Muhammad lom. Sampoe meutot-tot Nur Muhammad jiteubiet reuôh. Sujud Nur Muhammad limong go sujud di hadapan Allah. Maka geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nur Muhammad malée keu Allah. Nabi Muhammad cukôp rayeuk malée teungku. Saboh uroe Nabi neujak lam padang pasir ngon sahabat. Sabe-sabe agam geuh. Teungoh geujak-jak ipot angén. Angén lam padang pasir kon teuga. Meusilak ija Nabi. Rab meusilak ija Nabi. Watée meusilak ija Nabi, deuh boh beutéh Nabi rak likot. Watée deuh boh beutéh geupeutreun ija bagah-bagah Nabi. Mirah muka Nabi, hu muka Nabi, malée geuh ngon sahabat, pakat boh beutéh deuh. Neu-eu Nabi tanyoe boh beutéh deuh malée geuh. Hi tanyoe taduek bak keudè ngon luweue meu'en bola, boh-boh cidib deuh hana malée. Ngai luwa puntông na, na ureueng 18 droe, kai kalon-kalon, kai khém-khém gok, tapi keudroe-droe, dia mata teulông dah. Dudoe na ureueng tanyong, "Eh, hai, dia, dia." Ah, biasa, biasa. Ka, nyan deungoe mi. Meunyoe meunan Allah na sifeuet malée. Pat malée Allah, nan teupat sifat nyang cukup malée Allah. Dikala geutanyoe manusia nyoe hamba Allah, taleueng jaroe tameudoa bak Tuhan, ban takheun bak Tuhan, "Ya Rabb, ya Allah." Nyoe watée takheun, "Ya Allah," meunyoe bahasa geutanyoe, lakée meu'ah bahasa geutanyoe, Allah meutot-tot geuh. Watée takheun, "Ya Allah," Allah Taala geupreh, "Putai nilakée, putai nilakée." Putai lakée, lakée laju, lakée laju, lakée laju kheun Allah. Allah harok geutak keu ureueng galak meulakée. Lakée laju bak Tuhan. Nyoe beda ngon manusia, manusia hai taeu ureueng galak meulakée. Meunyoe jeumoe tameulakée, ci iblok leumboi-leumboi teuh. Nyang ci neumeulakée bak anggota dewan, sabe-sabe meulakée. Nyang leumboi-leumboi HP keunoe. Nyoe, hai kan, lakée sigoe-goe keu nyoe ho ka bak anggota dewan. Meusti sabe-sabe jak lakée ka hai di cit. Droeneuh ureueng agam, ho ureueng agam ka, meusti na ngon galak that meulakée, na galak na. Na rok ngon ureueng galak meulakée. Asai ka duek sampoe ka cukéh tanyoe takok bak. Takok bak. Sabe-sabe nyan takok bak, takok nyan lhée goe, peuet goe. Meunyoe ka momong blah goe, takok, takok ka tareugam boh tu, seukok ka ureueng mangaku. Ha, taeu ureueng galak meulakée. Tapi Allah galak geuh keu ureueng nyang galak, ya, watée takheun, "Ya Allah, ya Rabb," Allah Taala geupreh, putai lakée, putai lakée, putai lakée, lakée laju. Ya, meunan. Allah geuh. Bak Nabi Muhammad geupeugah, "Muhammad lakée laju, Muhammad, lakée beuleu laju Muhammad." Nabi Muhammad na lé-lé geulakée. Ya, ni. Allah galak geuh keu ureueng meulakée. Meunyoe meunan lakée bak Tuhan, peugah, peue peureulée bak Tuhan, panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu lôn. Oh, beuseuhat tuboh ramé-ramé, "Wa sahih ajsadana." Neupeugét, ya Allah, beuseuhat kamoe, ya Allah. Oh, beutrang até, peugah bak Tuhan, "Wa nawwir qulubana," neupeutrang até kamoe. Oh, beuseulamat iman, "Wa sabbit imanana." Oh, peureulée, ya Allah, peurumoh lôn beu nyang salihah. Rabbi, ya Allahumma atini zaujati salihah. Oh, peureulée aneuk ku beusaleh, ya Allah. Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, ya, peugah. Oh, peureulée mandum beugét mandum, ya Allah, aneuk-aneuk lakoe-lakoe beugét. Hambô ju, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina. Oh Tuhan kamoe, neubi keu kamoe, ya Allah. Ya, zurriyatina, zuriet. Neubi, ya Allah, zuriet, cucoe kamoe. Zaujatina, peurumoh-peurumoh kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Ya, meunan peugah bak Tuhan. Bék peugah, "Oh Tuhan, hana peugah sapeue lé, kana kan teupeue mandum," hanjeuet. Ya, nyang peurtama, doa bék meukoh that. Nyang keudua, doa bék meudetil that, nyan pih bék. Halôh that cara meudoa. Na tom deungoe ureueng halôh meudoa. Meunoe geumato bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV merek LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Iko brat halôh. Halôh mato Tuhan. Nan doa halôh mato Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam, Tuhan geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, trok bak kayée gatu. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Kan peue nyang geujok, geujok Panasonic, ka tacok nyan, nyan ju Changhong, nyan, nyan jeuet sakali pih ka jeuet. Tapi kon neubi TV LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy. Honda Scoopy geulakée, meunyoe pulek geujok Nmax Tuhan geutueng. Honda Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Ata jameun geulakée awak tuan, meumerek hana lé. Ya, maka jidoa meunan. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Hana tuho lé. Teungoh teupeugah donya nyoe bunoe hina geupeugah Tuhan. Hana yum donya nyoe. Nan deungoe. Donya nyoe hina. Maka ureuëng nyang lét donya geuboh tamsilan lé Nabi lagée asée lét bangké. Nyang teuh donya. Nyang teuh donya. Nyang hana teuh donya. Geutunyok u langét, u bumoe pih donya. Ya kan? Nyang geukheun donya teuh. Sidroe walét, sidroe abu, gurée geutanyoe geubloe moto cukôp lagak. Nyan donya bukon? Donya. Tapi kon nyan nyang maksud deungon donya. Ci neukalon. Nyang geuboh nan donya sesuatu nyang hana manfaat, hanjeuet tacok manfaat, teutalôb lam kubu, nyan donya kheun. Sesuatu nyang teuwoe lam kubu, talôb lam kubu, hanjeuet tacok manfaat. Meunyoe meunan nyan donya. Meunyoe ata jeuet taba lam kubu, nyan geukheun nampak? Ha, nampak pula. Sinoe contoh. Sidroe ureuëng geujak u blang, nyan blang nyan donya apa akhirat? Donya. Tatanyong bak ureuëng jak u blang, "Keupeue neujak u blang?" "Lôn jak pula padé." "Keupeue padé?" "Ngat na breueh." "Keupeue breueh?" "Ngat na bu." "Keupeue bu?" "Ngat lôn pajoh." "Keupeue neupajoh bu?" "Ngat teuga." "Keupeue teuga neuh?" "Ngat ék lôn seumayang, ngat ék lôn iba." Meunyoe meunan jak u blang nyan adalah akhé, silakan jak u blang. Nyan trok bak jak u blang na pahala. Keupeue neujak u blang ngat na padé, keupeue padé ngat na breueh, keupeue breueh neujak intat keu aneuk miet bak dayah teungoh ibeuet. Nyan jak u blang nyan ibadat. Moto lagak that lagak neubloe keupeue lôn jak seumeubeuet. Abu-abu ulama-ulama geubloe moto lagak-lagak, tiep malam gadôh geujak seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan moto akhi. Meunyoe meunan hana manfaat, meunyoe nyang hana manfaat teutalôb lam kubu nyan donya. Puta contoh teungku, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana, maka bak bola iboh nan piala dunia, hana ikheun piala akhirat. Hana manfaat jih. Maka lapangan bola lam gampông nyan cangkôi ju keudeh pula timon-timon. Pula jagong lam gampông. Bèk peugah lé lapangan bola, dosa maksiat dui nan. Teungoh mugreb, teungoh meu'en bola inan, ibuka aurat inan, jimeujudi inan, itinggai seumayang inan lam kawan ureueng-ureueng nyan. Nyan meunyoe teungoh meu'en bola ureueng nyan geupeugah nyan ilôn, teungku-teungku teunak kèe tu. Teungku nyang hobi bola, kiban geuteunak tu. Cit ka jeuet meu'en bola nyan jeuet. Nyang meunyoe ka peuék nyan bak TikTok, ka eu na peue ka eu ikheun keu kèe, ikheun laju. Hana manfaat. Hana manfaat untuk akhirat. Itu olahraga, teungku, olahraga hana musti meu'en bola. Taplueng-plueng lam lampôh keudroe olahraga cit. Maka peue teungku olahraga ngon teubiet reuôh? Oh, meunyoe peureulèe teubiet reuôh lam cit mudah that, jieb ié su'um beuleu. Alah, teungku kon nyan, pokok jih beuna geurak teungku bui teubiet. Oh, mangat that, inong teutumbon watèe beungoh beuek-beuek wak inong mantong. Tanyoe meuipèk-pèk peurumoh tapi teubiet reuôh pulang tabeuet jih kan? Ya, meunan. Meunyoe meunan peubuet beuna manfaat u akhi, nyan neukalon lagèe abi-abi nyoe, gurèe-gurèe nyoe nyang beutôi geupeugöt dayah, nyoe peugöt bilék lagak-lagak, peugöt balèe nyoe, keusoe geupeugöt, kon keudroe geuh. Meuninggai gobnyan ka abéh urusan geuh. Iduek ureueng laén lom. Malém lé ureueng laén lom, meutamah meusambong, meusambong, meusambong ureueng malém dum saboh nyan. Nyan, nyoe keuh watèe ka geulôb lam kubu mantong barô geucok manfaat. Meunyoe meunan nyang geuboh nan donya adalah sesuatu nyang hana manfaat watèe talôb lam kubu troh keudeh u akhi, nyan donya. Meunyoe meunan silakan nikmati donya nyoe teungku. Nya, bèk peugah-peugah hanjeuet donya. Na teungku, ya, ka seuring bak tanyoe kan? Teungku baca khutubah, watèe geubaca khutubah, peue geupeugah bak khutubah Jumat. Saudara-saudara, keupeue harta lam donya? Harta nyang cukup meulimpah ruah, watée maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai, moto sedan tinggai. Nyan geujak peugah teungku nyan, hana arti, keupeue harta mandum, keupeue neupéng mandum akan tinggai, hana manfaat ata nyan. Nyang gura lheueh gobnyan khutubah, meunyoe hana tajok seudeukah, han geujak lé barang kaca. Nyan lheueh seudeukah gobnyan tacom ju bak jaroe tabalek-balek kan. Ka jeuet teungku jak woe ju. Ikan geudong, ka jeuet teungku jak woe, keupeue harta teungku, watée maté mandum tinggai. Iji meunoe, iji mi kan. Ureuëng peugah nyan lucu, ya, hana habéh geubong makna, ya. Ya kan? Harta mandum tinggai donya, beutôi. Harta han jeuet taba u akhirat, beutôi. Moto han jeuet taba u akhirat, beutôi. Meunyoe hana tatuoh ba. Meunyoe tatuoh ba, pakon han leupah u akhirat. Meunyoe hana tatuoh ba, kon watée maté han jeuet taba, udeb han jeuet taba, beuneupatéh lôn udeb han jeuet taba anggô. Ai, neubloe moto lhée boh. Alphard saboh, Pajero Sport saboh, moto Avanza saboh, lhée boh ikeue rumoh. Neubeudôh droeneuh jak u Banda Aceh, neuneuk jak u Banda Aceh. Nyan sidroe droeneuh ban lhée boh moto jeuet neuba u Banda Aceh? Jeuet. Udeb neupeujeuet han jeuet neuba. Keucit neupeugah watée maté mandum tinggai, meu udeb pih tinggai kah? Peurumoh nyang tari akan tinggai watée maté, beutôi? Boh meusi hana tari peurumoh teuh, peurumoh lakée meuáh, mata siblah buta, igoe bokir, ahli nyan capiek. Watée maté na tapeulok lam kubu? Ndak meusti keu takeu nyoe lôn ka maté ho, kah karena kah hana tari, keunoe sayang. Beutôi lé inong nyang ikée dak bujah piak kutak angkua éh na ilée. Peue cit peugah peurumoh tari hana na. Moto sedan mandum tinggai, sabe moto sedan. Nyang sayang teuh awak po moto sedan, gok sayang di gobnyan sabe nyan, tapi keuneuk peubloe moto-moto, keuneuk bloe moto laén. Moto sedan akan tinggai. Boh moto meu-u watée maté, tinan tapeulok lam kubu. Hana, meunyoe meunan meunoe ji cara, ci deungoe lé. Neubeudôh droeneuh gampông nyoe neujak duek keudéh u Banda Aceh. Sidroe inoe na blang nu, na blang neuluwah blang inoe. Lampôh sawét neuna, lampôh coklat na, rumoh na. Sidroe neujak duek u Banda Aceh, nyan lampôh sawét, rumoh, blang nyan jeuet neuba Banda Aceh? Han kan? Cara ba kiban? Peubloe. Oh, lheueh tapeubloe mandum tacok péng taba. Nyan hana payah meutaba keudroe teuh, meutayue intat bak gob pih trok. Takheun bak gob, ka peubloe tanoh lôn nyoe pat, tanoh blang na si 2 hektar, ahli nyan lampôh sawét ka peubloe, nyoe pat lumbôi rekening, ka kirém péng kucok bak ATM idéh peue, nyoe pulan. I Banda Aceh idéh, cret bak binéh ATM tadong, cret, tatarek, tateugon, pluek asai ka itamong péng, iteubiet keudroe keudéh. Meunyoe meunan, meunan ngku. I donya nyoe nyang keu lagée nyan. Enteuk taneuk kirém u akhirat, bék nyan takirém. Leumo ngku, leumo jeuet kirém u akhirat. Leumo jeuet takirém. Kiban cara kirém? Tasie kurban. Nyang ureuëng tasie kurban nyang keu kirém leumo keudéh hai. Teuma watée trok keudéh hana pakek lé leumo nyan, geutuka laén itu lagée ceurita bunoe, kon lé tanoh blang nyoe Banda Aceh tabloe laén idéh. Rumoh kon lé rumoh nyoe, keudéh rumoh laén tabloe Banda Aceh, jalan-jalan ka göt. Meunan cit inoe siap jak cok ju tanoh blang, kiban cara trok keu beuet taintat u akhirat. Jak jok bak abi keunoe u dayah, abi pat na tanoh 1 hektar abi beuh, lôn jok keu dayah, lôn preh abi beuh neubayeue di akhirat bak titi siratal mustaqim lôn preh. Phon trok. Ci utre tiga meunan. Ék trok neuku ci lheueh neujok nyan maté ju droeneuh geubaca doa lé abi, meunyoe han trok neugisa lom keunoe neujak peugah. Hana gadoh-gadoh bangai. Allah Taala ci neukalon, geujaweueb lé Allah uroe nyoe kan ngon HP geujaweueb masalah geutanyoe Tuhan nyang tameudawa jameun keunan. Ureuëng geumeudawa jameun sidroe ureuëng meuninggai Banda Aceh, geubaca doa inoe icubo, icubo baca doa, "Ya Allah, abut bulan, Allahummaghfir lahu, ya Allah, warhamhu, wa'afihi, wa'fu." Ék trok doa Banda geukheun. Manyét di Banda ureuëng meudoa inoe ék trok geubayeue itu geupeugah di Tuhan. Di teungku-teungku geuteumeung ngon kitab. Allah geupeuleumah teuh bak tanyoe hana tabeuet ngon HP peuleumah. Malam nyoe droeneuh na lumbôi HP awak Amerika. Pulsa na sajan, paket na sajan, lumbôi na sajan. Neutelepon u Amerika, itamong Tuhan. Asai beutôi lumbôi sép paket pakai itamong, kon jak peugah haba lôn langsong, kan? Ilôn na pernah malam poh 1 malam itelepon lé ureuëng Amerika. Poh 1 malam. Kon awak Amerika, awak Inggréh, awak Aceh tinggai di Amerika. Awak Inggréh pat turi lôn. Awak Aceh di Amerika, poh 1 malam itelepon lôn. Itelepon lôn, ilôn paih bak galon deungon lôn boh-boh minyeuk telepon. Siap telepon. Peugah dak haba ngon awak Amerika, dari Amerika lôn, ulôn boi gura that nyoe. Dari Amerika Teungku, lôn di Amerika Teungku. Ureueng Aceh. Ha, umat lôn nyang poh padum kainan poh 1, umat paih that leubeh lôn pat pi poh 1. Kamoe poh 1 uroe Teungku. Rupanya poh 1 malam inoe, poh 1 uroe idéh. Kamoe teungoh empat teungoh pusieng-pusieng eungkôt Teungku peugah. Nyan neukalon Amerika itamong. Meunyoe meunan cit neukalon ngon HP uroe nyoe buet manusia hinoe teutelepon u Jakarta trok, u Malaysia trok, u Palestina ho nyang teutelepon trok. Nyan, meunyoe meunan doa nyan ata Allah peugah leubeh lom trok. Hinoe tabaca keudéh u Palestina, u Palestina trok doa. Meungon HP trok atai peugah manusia, ka saboh geujaweueb Tuhan. Nyang keudua geupeugah jameun lé gurée-gurée, nyoe bak bahô geutanyoe na malaikat Ratib Akib tukang tuléh geutanyoe, peue nyang tapeulaku singoh geupeuka di akhirat, geupeuleumah. Nyoe pulen, deutik pulen, tanggai pulen, nyoe takapeubuet. Nyan nurut jih malaikat. Teubayang, ék nyoe teuma, uroe nyoe nyoe. Aci neueu uroe nyoe ngon HP. Teungoh tapajoh bu cret, ipoto cret, ikirém ho laén, ipeuék lam grup. Ha, baik telepon ureueng nyan pat droeneuh Teungku, han keumah lé taseumeungeut. Dan peugah nyoe lôn i Banda, icubo Teungku. Nyoe i Banda lôn, crap ikirém poto, ha, deungon pajoh bu wah kalét ku. Mupeue meunét, mupeue jeuem, meusoe ureueng ngon taduek, ha, neukalon. Nyang keu nyan geujaweueb lé Allah Taala uroe nyoe. Ata nyang ragu geutanyoe ngon HP mantong ka teujawab. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ha, teupuwoe bak sot bunoe cerita. Meunyoe meunan donya nyang geuboh nan donya nyoe sesuatu nyang hana manfaat u akhirat. Kiban cit tanyoe bék meudonya, cit meudonya tanyoe. Teuma nyang keu peue nyang tapeulaku, udeb geutanyoe nyoe beulagée udeb kapai lam ie. Na tom neueu kapai lam ie? Kapai lam laôt Teungku, kapai ateueh ie, peue ie lam kapai? Ci jaweueb dah nyang beutôi. Peue kapai lam ie, peue ie lam kapai? Kapai lam ie. Meunyoe meunan nyang tajaga, ie bék ilôb lam kapai. Meunyoe ie lôb lam kapai, lham kapai. Meunyoe kapai ateueh ie meu'en ju. Tanyoe lam donya hana peue udeb aju lam donya. Beukaya tanyoe lam donya. Asai donya bék ilôb lam até. Silakan pakai donya, bék-bék ipeugah mandum ku lagak bacut geusok bajée, meudonya that Teungku ya. That beulét donya. Nyang aneh, nyang moto mewah lét donya, awak meukat boh drien binéh meuseujid aneh seumayang, nyang boh drien akhirat meukat. Ya meunan, meu'en laju lam laôt, lam laôt, nikmati geulumbang, meu'en laju bakat, meu'en na bakat, na watée teunang, ateueh ie sagai, jaga sagai ie bék ilôb lam kapai. Tanyoe lam donya meu'en laju lam donya, pakai laju peue nyang geubri lé Allah Taala, tapi ingat, nyan bék ilôb lam até. Nyang abéh gura, itanyoe galom kaya awai lôb donya lam até. Donya awai lôb lam até. Di ulama-ulama neukalon moto mewah-mewah geukeubah inan moto teutrok seumayang-seumayang. Itanyoe agak abah nyan. Na buet tempé ban bak sagoe meuseujid duek watée azan inan ateueh nyan. Watée keu ateueh kompresor teungoh keudroe. Igob laén lam angén, igob nyan ya ateueh angén ngeumé. Ateueh kompresor ka ateueh angén, keudroe. Igob lam angén. Nyang keu kam balek. Meunan tanyoe, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak sot, donya nyoe geupeugah lé Allah hina. Tapi nyang aneh, dalam donya nyang hina, na nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue nyang mulia? Na teumpat mulia. Na buleuen mulia. Na watée mulia. Na uroe mulia. Na buku mulia. Na bahasa mulia. Na makhluk mulia. Peue nyan mandum Teungku ci neukalon. Teumpat nyang mulia adalah Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeugah Tuhan geupeudua Ka'bah. Ka'bah teumpat mulia. Ubena manusia lam donya jak bak Ka'bah. Ka'bah nyan geuboh nan Baitullah, rumoh Allah. Ya, rumoh Allah kiban mulia teuma. Meunyoe meunan saboh teumpat nyang paleng mulia Ka'bah. Nyan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyan saboh. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia nyoe singkat-singkat ju. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia adalah masjid. Al-Masjidu Baitullah, masjid rumoh Allah. Ya, masjid teumpat mulia. Nyan pih masjid jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Malah beuribée-ribée masjid, na masjid nyang paleng mulia, geupeugah Tuhan. Toh masjid nyang paleng mulia? Nyang peurtama Masjidil Haram. Nyang keujeuet Ka'bah-Ka'bah lam masjid. Nyang keudua Masjid Nabawi Madinah, kubu-kubu Nabi lam masjid. Nyang keulhée masjid nyang paleng mulia adalah Masjidil Aqsa di Palestina. Ya, geutipék bendera lé awak nyan. Empat kana bendera Palestina. Oka, empat lukon dah. Hana umi tapék bendera Palestina jeuet, nyang gura tapék bendera droe di drop. Lé-lé na. Oh, takot drop ke lé beukah nyan. Oke, maaf, biru kai teubiet bahasa jameun Nabi nah. Ka masjid teumpat nyang paleng mulia. Nyang keujeuet lhée boh masjid nyoe, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa Palestina. Nyan meunyoe tameukaôi, meusti tameukaôi bak lhée boh masjid nyan, nyan han sah peuglah masjid laén. Meunyoe tameukaôi bak masjid laén, hinoe nyang seulaén lhée boh masjid nyan, jeuet peuglah masjid laén. Sidroe ureuëng geumeukaôi, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beupuléh aneuëkku, ya Allah, Tuhanku, kuseumayang dua rakaat bak masjid Banda Aceh, plak puléh." Nyan hana payah jak Banda Aceh ri, inoe jeuet seumayang. Mak iksan ku sah masjid cit, saboh deurajat. Man pakon lhée boh masjid jih? Nya, Masjidil Haram saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, saban lagée 100.000 rakaat seumayang bak masjid laén. Mana masjid laén, eh? Nya, maka han sah, han gleh, eh? Meunyoe neuk seumayang, meunyoe kuseumayang, ya Allah, Tuhanku, dua rakaat bak Masjidil Haram, ya Allah, meunyoe puléh neumeukaôi, nyan saboh rakaat lagée 100.000 rakaat. Meunyoe 2.000 rakaat, kon ka 200.000 rakaat, eh? Nyang pahala kan? Ci woe teukeunong jak seumayang teuh 200.000, masjid laén pat neujak, eh? Maté droe-droe neuh han glah kaôi. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagée 1.000 rakaat masjid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa lagée 500 rakaat taseumayang bak masjid nyang keujeuet ipeutheun lheueh Masjidil Aqsa. Rayeuk that pahala sampai Nabi watée Isra dan Mi'raj, ya, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Le that cerita nabi-nabi dum nyang menyangkut ngon Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan lhée boh masjid nyang paleng gét. Nyang laén saban deurajat masjid. Tapi meuneuteupeu masjid nyang na bak teumpat geutanyoe ngon kanto-kanto leubeh mulia masjid. Meunyoe meunan teumpat nyang paleng mulia masjid ka. Teuh lom teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeumulia teumpat ilée phon Tuhan. Seulaén daripada masjid, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe, rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh ureuëng baca Quran atau rumoh ureuëng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, deungon huköm Islam. Nya rumoh nyan. Teuma jinoe uroe nyoe tajak mita di rumoh nyan, pat tamita lom. Nyang keutinggai bak dayah sagai nyang na beuet-beuet Quran. Meunyoe uroe jih kon jameun deungoe nyoe Aceh nyoe jibeudôh cahya, lagée haba bunoe sabab nyan teumpat meucahya. Jibeudôh cahya Aceh nyoe meujeureulah hu keudeh u langét, geukalon lé malaikat. Ha, uroe nyoe cahya nyan ka mulai ileuen saboh-saboh maté, saboh-saboh, saboh-saboh maté, teungku tinggai hu sineuk-neuk teumpat. Pakon? Rumoh ureuëng Aceh hana lé ureuëng baca Quran. Meunyoe jameun rata meuseujid jameun. Lheueh seumayang Maghrib, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Rata meuseujid. Hana titiep seupôt sigoe minggu sigoe na. Meuthon ka geubaca Yasin. Teungoh geubaca Yasin, plup maté lampu. Maté lampu, maté, maté keudeh ureuëng saré ju mandum, mandum jeuet keu Yasin. Inoe uroe nyoe pane lom. Bak meuseujid hana lé Yasin, i rumoh hana soe baca Yasin. Pulang geutanyoe laén inong, yoh watée tabeuet inoe bak abi mantong beuet mantong takrib, watée beuet Quran watée nyan na baca-baca Yasin. Alheuh nyan leupah tameukawen pane lom Yasin. Aneuk miet ka lapan boh meuyasin hantom taeu lé ladôm. Pajan barô geu yasin lom, watèe meulinggai lakoe geuh. Watèe meulinggai lakoe barô geuduek sampéng manyèt lakoe nyang keu barô geumo. Nyang gura sira geumo, sira pép-pép. Geukheun lom bak manyèt lakoe geuh, "Neueu, aku peugah bak droeneuh han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambông. Neupajoh cit. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri, pat i rumoh ka lheueh kupeugah teuma bu. Neujak cit neujak pajoh boh panah." Lagèe-lagèe nyoe ka hana neudeungoe haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén deungoe. Lagèe nyoe peue ka neurasa. Neueu Bang Din ipai, 6 buleuen ka sakét, hana meulinggai geuh. Ka geupeusalah keu lakoe meulinggai. Geukheun lom bak lakoe, lagèe, oh, neueu lah. Listrik ukeue lôn bayeue. Honda, ka kupeugah bak droeneuh ureueng nyan bèk neucok Nmax, neucok Honda Beat. Nmax neucok. Nyang lagèe nyoe soe bayeue kredit? Lôn. Péng aneuk miet jak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat neuéh keudroe neuh lam kubu. Mangat lam kubu. Tantang lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ngon geuh sampéng hai. Seungab. Baca ayat Yasin, keudeh keupeue ka pép-pép. Ai, keumeudeh geuh, lôn ka nyeubah keumeudeh bak lôn, ilôn nyan sakét that. Buka, kiban dak peugah teuma, dak barangkasoe meulinggai. Ka nyoe, ni barangkasoe meulinggai. Bang Din, kok trép ka sakét, ka muhu-muhu hana ka meulinggai. Maka enggak nyan meulinggai. Bah, ka baca Yasin ni kan. Mun cok di Yasin keunoe. La ya Allah, ya Tuhanku. Nyang keu barô geucok Yasin. Ha, maka 18 thôn kawén dong geu Yasin. Ha, keu barô geumat Yasin. Watèe geumat Yasin, sila geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Yasin." Antang ka adik lakoe geuh Yasin. Dudoe meugeusambong tu. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Nyan ka geutôb Yasin nyang geuleue. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Ya. Iji meunyoe hana biasa na peutiak tes. Ya, yo kan? Yo dakwah lôn ipat na ureueng rekam. Nyoe ho ka peuiek bak TikTok. Ha, ureueng komen macam komen. Gadoh peugah lucu, ka peugah nyang nyoe-nyoe, cit kajak kah keunoe peugah kah? Nyang gadoh pidato meuileumèe kan. Ci ka peugah kah keunoe deungoe lôn. Nyoe dub nan kupeugah hana ileumèe. Hana biasa na peuniak tre nyan. Ureueng azan nyan, ureueng azan. Nan san tadeungoe ureueng azan meulasah ka mangat. Meunyoe hana biasa, na peue tes. Bak jalan jih ka tes-tes, cicok mi ka tes. Na nyang azan meunoe ka azan. Leh kiban, leh tuwoe, leh memang lagèe nyan jeuet. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue buet hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ureueng dang imum, na tadeungoe ureueng dang imum. Hana biasa jak trép. Geujak aju keunan ukeue. Icok mic, ipasang di inoe bak bajèe. Allahu Akbar. Abéh Fatihah, ghairil maghdubi 'alaihim, qul hu ujungnya. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Deuh sabab mic inoe bak takue. Subhana, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Itu oleh ureueng likot. Amin. Angkaya na putak teh. Ka, nyang keujeuet jameun rata meuseujid Yasin lam meuseujid. Na rumoh di sampéng meuseujid rot uneuen, rumoh sisi pageue ngon meuseujid. Di rumoh nyan watée lheueh mugreb, langsong laju. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Rumoh rot wie meuseujid dara deh. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureuëng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid, paih sipageue meuseujid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureuëng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, aneuëk miet beuet, i bak rumoh. Jameun nyang manyak-manyak, nyang ubé-ubé nan manyak-manyak, cah na jak jok bak dayah jameun. Lhée goe tamat Quran nyang barô geujak jok bak dayah. Nyo kan? Ha, jameun. Uroe nyoe cit teuthét bak mai keu geujak jok bak teungku. Pokok jih bahasa gata mai tukang produk teungku, tukang seumeubeuet. Ha, watée geujak jok bak aneuk bak teungku, geulantoe kheun teungku peubeuet nyoe teungoh lôn proses laén. Cit beugabuk teungku. Geulantoe TPA makai keu uroe nyoe keunan TPA keu kan? Nyang sikula TK kan TPA nyan, Taman Pendidikan Al-Quran, cit TK, dia tak kena miok buet dah. Trok bak uroe jih jameun dah seumeubeuet mantong, uroe nyoe kon trok bak rah iek rah ék tu kah. Nyang ubé nyang kheun lagu bunoe nyan. Ya kan? Nyang teungoh ijih, teungoh iduek, teungoh iklik, teungoh ibeuet, ka iklik, ka imo lé. Ka takheun iek nungku, ka tapeugah di arah iek jih macam. Nyang kurang koh seumeubeuet na ék-ék. Mau reubai sibuleuen lagée tarupah neuk jok bak bah bui. Peh tagila tacekak yah-yah baru teubiet péng mau reubai. Nyang tajok péng mau reubai peugah lom bak abu keunoe bak Walid, Walid meudoa tiga sinyak lôn beujeuet keu abu, abu tek, Abu Nawah. Ma Abu Nawah pih ham teumeu cit mau reubai, Abu Nawah cara ureueng. Akai mau reubai Abu Nawah ku. Reutak roki gurung. Ka. Na deungoe droeneuh mi? Ha, ka. Putan deungoe wong ya. Ka, na, na juga. Jameun, ilikot meuseujid nyan na ureueng seumeubeuet. Alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, ki baré bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun. Ayah deungoe pajoh bu, aneuk ideh watèe, "Kheun jauh, beuh jauh, beuh jauh." Yah deungoe pajoh bu, ha, alèh nyan lheueh pajoh bu geuteumé pih rukok lam seuba. Yah rukok, deungoe bajèe dan geuthok, geuduek rukok. "Kheun jauh, bèk ka aye, mau kucumpam kau yôh." Ikeu lam nyoe, alif teubaré a, nun teubaré na, keu i paming ka baré kum, in kuntum. Untuk lé apa nyang kuntum, aneuk kau makheun ma kau. Kugom rumoh-rumoh watèe keu. Geulakèe gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, gaya gaya lapat dua nanti ngak geu. Geukheun bak aneuk lé inong. Ah, Nur. Putai ah, ka eu adoe kuputai keu nyan. Pu alèh teubaré a, nun teubaré na, in kuntum ikheun. Ka peunoh ya. Kuék kèe keunan, kutumpom uyuek meudeh lé. Tapi peue bagaih carông jameun. Lagèe-lagèe nyan yah, yah jameun. Yah lawét nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi bèk, geudhôt lé teungku bèk. Geujak u dayah geudumpang keuieng. Bèk neujak dada droeneuh teungku aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bèk neujak dada, oh ma yah, sang-sang lé Dabon Haji tinggai beureukoh. Padahai teutap peuriksa pungo yah lôn nyan. Ya aneuk na cit jih keu ni yah meusapeue ata. Ureueng jih kon nyang keuleng Abu Tausi. Rumoh Beulareh Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan keunoe meukawen. I Jawa-Jawa nyan pih seumeubeuet teuh seumeubeuet. Sabab ureueng jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malém mih sagai jeuet jak u Aceh, kuyak tinggai Aceh han jeuet jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya Jawa nyan pih seumeubeuet, itanyoe teumalang alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba keu baré bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif di atèe, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba di atèe, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta di atèe, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu, sa di atèe, sa, sa bawah, si, sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Itanyoe ureueng Aceh alèh ipoh ba teubaré ap, ipoh teukeu. Awak Jawa pane ipoh kan bahasa Jawa jih alèh geubok ba matek. Na pakai jeuet na sidroe teungku, ilôn awak Jawa kuseumbeuet. I gampông Jawa kuseumbeuet. Baratang. Na jameun watèe kuat seumeubeuet, jak ngon gurèe ku. Troh keunoe awak peurunoe teuh lam Yah Talib nyang keu nyan hana kutu'oh peurunoe. Awak Jawa dong kiban aneuk kheun. Itanyong bahasa Aceh mangat kheun lam Yah Talib qautu taha mutlaqan abada wa mata sa aba aslam fi mada zamani nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe silama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan beurangkat jan seupanjang masa. Bahasa Indonesia cit neukheun sigoe. Kiban aneuk kheun nyan? Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari selama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Haba. Bahasa Indonesia kiban neukheun? Cit neuseumiké juga. Kong ka han nyambung. Seumeungeup nguap, bahasa Indonesia menguap. Man teutabong makna nguap Nabi tidak pernah hana teudoe kheun. Peurunoe bahasa Aceh mandum ka kheun, ka kheun, ka kheun, ka lét ma kheun. Rupanya dudoe jeuet. Nyang ilôn kan, trok bak Cina na kuseumbeuet. Awak Cina, Cina teuma Islam, kuseumbeuet. Inong Cina nyan. Teududoe sampai meukawen keunoe u Pidie meukawen. Keudeh u daerah Grong-Grong keunan. Peue tan keunan Beureulieng ah, Beureulieng, Beureulieng beuh. Daerah Grong-Grong keunan meukawen. Murid lôn saboh, Cina saboh. Ya, uroe jih mantong gadih, watèe jih dari Medan itamong Islam. Lôn seumeubeuet-seumeubeuet jih. Teududoe meukawen keunan. Irok ko seumeubeuet sagai. Bukai lé. Oh, ka trok nan cerita. Lagèe si dom jaga boh rambut. Kai lé. Oh, ka trok. Meunyoe meunan jameun rata rumoh na ureueng beuet jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Jameun Aceh nyoe, uroe nyoe pane lom lagèe haba ceurita bunoe. Rumoh uroe nyoe mugreb, TV lam rumoh. I sampéng meulasah hana teupeue peulon TV. Ya Allah, Tuhanku. I sampéng meuseujid, ya azan i meuseujid. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulèe nyoe. Kadang meubulèe tan pui beudôh. Hai dah beutôi lé kan setiap malam kamu baik dah beutôi dah. Bukai lé. Nyang habéh gura i meuseujid, ya dan ni sampéng meuseujid, keudè keu meuseujid. Hana peulon-peulon, na TV betong Indomie hana peulon. Empat tamat lé inu TV-TV lang blang na teumpom. Nyan ban geutanyoe neukalon sombong that ka udeb tanyoe. Nyan keuh nyan nyang meudonya geukheun. Igop ngon moto mewah sigohlom mugreb ka u meuseujid. Ci tanyoe i sampéng meuseujid, sampai ka reuloh meuseujid, hantom tajak meuteumé. Nya, meunyoe meunan teumpat nyang ibeudôh cahya teumbus u langét, padum boh ka? Pertama Ka'bah, keudua meuseujid, keulhèe rumoh nyang na ureueng beuet, nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim, ya. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Hana deungoe. Rumoh nyang na aneuk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Tapi janda terbagi dua. Hana mandum janda na aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Aneuk mantong ubeuet. Nya keu rumoh nyan nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Na saboh teuk janda, gobnyan na aneuk ubeuet i rumoh. Gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Atawa han geutueng lé lakoe. Janda cit, berarti kon aneuk yatim, karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Malaén pun teukheun man. Ya, maka rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, nyang keu rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh lah. Meunyoe meunan donya hina, tapi na teumpat mulia geupeugah Tuhan. Dalam sithon 12 buleuen, rupanya na buleuen sibuleuen geupeumulia Tuhan. Itulah buleuen Ramadan. Alheuh nyan dalam buleuen Ramadan na malam simalam geupeumulia Tuhan. Malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar nyan, malam nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen nyang laén. Tanazzalul malaikatu waruh. Malam nyan treun ubena malaikat, malam Lailatul Qadar. Meunyoe meunan, dalam sibuleuen na malam simalam nyang paleng mulia. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan, yaitu uroe Jumaat. Nyan geupeumulia Tuhan. Ubena tutoe nyang taiteubiet lam babah geutanyoe. Meujuta peue nyang tapeugah. Miliaran su nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Na tutoe sikrek nyang paleng mulia. Na bahasa sikrek nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyang keu nyan nyang paleng mulia. Sidroe ureuëng. Ujeuen mi, ya? Ka? Kan kadang ka ureuëng nyang ka geujak-jak kadang ujeuen. Ka, aci deungoe beu udeueng. Sidroe ureuëng watée maté geuteumeung kheun la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang akhé tutoe jih, akhé kalam jih, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuruga. Meunyoe meunan ubena tutoe geutanyoe bahasa nyang iteubiet lam babah geutanyoe, nyan keuh sikrek tutoe nyan nyang paleng mulia. Soe meuteumeung kheun la ilaha illallah, bak pintoe syuruga meutuléh la ilaha illallah. Meunan maté geutanyoe ban meukheun la ilaha illallah, meukrum teuhah syuruga. Meunyoe meunan nyan gunci, tapi beuneuteupeu, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Mudah dalam keseharian, susah dibawa dalam, oh, tuléh bak status. La ilaha illallah mudah lam siuroe-uroe. Bak takheun nyan, bak taduek nyan, meunyoe takheun ka mudah. Mandum jeuet, hana manyak jeuet. La ilaha illallah. Puah jeuet teuh. Nyan mudah bak takheun. Tapi watée maté jeuet takheun nyan, nyan nyang cerita. Sebab meunoe Teungku, la ilaha illallah nyan watée maté nyan meukaleueng Teungku hanjeuet takheun, na dua macam penyebab. Gara-gara pertama pajoh ata hareuem, hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Maka Karun watée maté hanjeuet kheun, hanjeuet meuratéb Karun. Ya, Fir'aun hanjeuet kheun ya ata nyan. Ya, hanjeuet meukheun lé. Ya, maka nyoe gara-gara kheun la ilaha illallah nyoe hanjeuet kheun gara-gara pajoh ata hareuem. Makanan hareuem. Penyebab hareuem Teungku ibadat inti khusyuk. Aci neueu tanyoe uroe nyoe na khusyuk bak ibadat? Ibadat tanyoe ci neueu. Itanyoe uroe nyoe han item nikmat ibadat. Beunikmat ibadat nyan payah. Ék tan ibadat, han item nikmat. Lagée aneuk miet tajok bak dayah, jok bak dayah, teutrok bak dayah Teungku, han item nikmat tinggai bak dayah. Nyoe nikmat tinggai bak dayah payah. Meunyoe ka iteumeung mangat nikmat tinggai bak dayah Teungku, tayue woe han iwoe. Maka na ureuëng geujak tueng aneuk, geuka woe aneuk meutuah, alah mak peubuet mang kuwoe, mak peubuet itée. Hana buet sapeue, ka hana buet sapeue keupeue cit kuwoe. Ka woe aneuk tak meuploh thon ka, apa kuwoe mai gampông nyan, mangat bak dayah. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka mangat bak dayah nyan, siuroe gampông lagée sithon. Ya, meunan. Tapi meunyoe han item nikmat bak dayah Teungku, sithon di gampông lagée siuroe. Tiap ipeugah bak mak, geukheun lé mak, ka jeuet ka gisa aneuk, ka 2 buleuen keu inoe gampông, ka gisa, aneuk 2 buleuen, barô ka lom trok pih, barô sa bang kuwoe mantong. Ya, sang-sang kok treb ka, ya, meunan. Sang-sang bagah that mantong. Ya, tapi meunyoe trok u dayah, ya banyak. Siuroe dayah lagée sithon. Siuroe dayah han ék theun, pakon hana nikmat. Contoh meunoe kadang payah that muphom meunan meunoe. Lagée tanyoe seumayang na, lagée tanyoe ibadat. Nyang meunyoe item nikmat ibadat, teungku, maken teungoh malam, maken ka jula, maken ka sungue, maken mangat meuratéb. Nyang bak ureuëng abi-abi nyang that cit tanyong nyoe, tan lôn peugah keu ureuëng nyan. Bangun meuratéb teungoh malam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maken ka jula, mangat laju-laju jih, ka sungue. Lagée tanyoe pidato, nyang that tiep mangat aju-aju pidato. Pakon ka abéh teungoh ureuëng? Ka karu, aneuk miet na karu lé? Ya kan? La ilaha illallah. Maken ka jula, nyan ka nikmat ibadat. Man cit tré tanyoe. Tanyoe asai ka la ilaha illallah, cicok ju bom sabah. Asai ka tamat bom sabah meutuwah nyan cit ka teungeut teuh. La ilaha illallah, la, nyang kadang 15 goe, na goe trok nyan langsong ju gadôh bacut-bacut ju. La ilaha illallah, la. Nyan jeuet teuntima ju, ié jok peunoh dalam. Asai ka keunong bom sabah cit ka teungeut. Aci neu ureuëng nikmat main HP uroe nyoe, nyang droe-droe nyang na HP, neu nyang main TikTok, nyang na nyang beungoh uroe hana geuthèe beungoh. Hana geuthèe beungoh. Habéh baterai ka teungoh malam, jak cok-cok, culok bak bintéh, hana cok sambong, culok tu bak bintéh, mat HP meusadeue bak bintéh meunan. Itu mah, ha, guna, ki, ki, meugeurau. Nah, ni, ka nikmat lak sagoe nyan. Ha, ibadat nyan, nyan meunyoe tayue meuratéb, siat ka teungeut. Nah, ni kalian. Rupanya penyebab jih nyang pertama pajoh ata hareuem. Allah geupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geukheun lé Allah bak Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Fasin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada nyan syarat geutueng doa. Pruet geuyue peusoh lé Allah daripada benda hareuem. Peue Nabi Musa pajoh hareuem? Kon, geupeurunoe tanyoe lé Allah. Ya, artinya bék pajoh ata hareuem, tuboh beugleh daripada dosa. Ya, bék meulabô, bék sôk bajée-bajée cue, bék cok sok dong ateueh silop cue. Ya, meunan beugleh tuboh daripada dosa, pruet bék pajoh ata hareuem. Itanyoe uroe nyoe kon. Teuta-eu na oknum-oknum pejabat pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn neubi beutamong syeuruga kamoe mandum, ya Allah. Nyoe kamoe jak umrah lom kali nyoe ban saboh keuluwarga, ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Bak, Pak, lam pruet nyoe peue ta, Pak?" "Yo, lam pruet nyoe bék katanyong, péng masyarakat di dalam." Péng meuseujid pih na roh BO keunoe. Péng dayah ata ibi 300 kukoh keu 30. Ahli nyan péng meulasah na keunoe, péng aneuk yatim na keunoe. Geuseuôt lé malaikat, kutrom meujungkak keu u langét. Pruet ubé raya, ata dalam ata goe ata hareuem. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, bék meunan, Teungku, Teungku, Teungku lawét nyoe pih ubé raya pruet dum." Oh, beda. Beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Di kamoe Teungku raya pruet ngon khanduri. Hai, teubela lah Teungku jua. Tapi adak beuteungku that pih meunyoe tapajoh ata hareuem, han geutueng doa lé Allah. Han geutueng doa, maka bék pajoh ata hareuem. Han khusyuk ibadat. Lôn peugah saboh ceurita, habéh nyoe tak woe. Sidroe aneuk miet muda jameun, aneuk muda nyan tinggai ngon mai. Mai ka tuha. Ipeugah bak mak, "Mak, neupat nyak. Neupeuidin keu lôn mak kan, lôn keumeuk jak u keudeh u glé mak." "Peubuet keu nyan u glé?" "Lôn jak mita guha-guha saboh, lôn keumeuk lôb lam guha." "Peubuet ka lôb lam guha, aneuk meutuwah?" "Lôn keumeuk jak ibadat, mak." "Mak ibadat meucéh lam guha ka deh?" "Kon, mak, ngat nikmat lôn ibadat, bacut ngat teunang lôn, dak pasal tanyoe kon keudeh u laweueng lakée jak, keunan guha tujoh." "Keudeh kuat lôb, mak, ngat jak ôh bak ureueng bacut." Uroe nyoe meunyoe i gampông teupeungaroh ngon sabu-sabu, peungaroh ngon chip, peungaroh ngon HP. "Meunyoe meunan mak keuneuk jak keudeh lam glé, keuneuk jak duek lam guha, keudeh ngat mangat kon ibadat." Geuseuôt lé mai. "Oh, meunyoe ka kapeugah meunan, hom nyak hai." "Gét mak beuh, gét. Neupeuidin keu lôn mak, gét." Beudôh aneuk nyan cok beubeureutéh, jameun kon beureuteh geucok kan. Pasoe beureutéh lam umpang beudôh jak teukeudeh lam glé jak lôb di lam guha. Rupanya ibadat lam guha 40 thon lam guha jih. Lam guha 40 thon meusigoe hana khusyuk ibadat. Hai cit khusyuk. Ureuëng meunyoe hana khusyuk ibadat sayang teuh. Hai mi. Hana deungoe lé ya. Puta cit lé ureuëng ka lagée pasar malam. Ujeuen. Oh, ciduk beugöt. Allahumma hawailana wala alaina ya Allah. Allahumma hawailana wala alaina ya Karim, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fastajib du'ana ya Allah bi barakati hadzal makan ya rabbal alamin. Engkah hana peue duek ju. Hana peue lé, insya Allah. Ha, awak Arab, untée ujeuen lam keudè u luwa teubiet. Jak theun ujeuen ikheun barakah, barakah, barakah. Dari keudè u luwa teubiet. Itanyoe dari luwa lam keudè teuh lom. Ha, duek ju hana peue-peue. Nyoe meunyoe lagée nyoe lôn jamin han leubat. Meunyoe leubat berarti lagée jih. Rupanya na ureuëng kan hai tem khusyuk ibadat kan meunoe, sineuk. Itanyoe kan mi kan bak dimiyueb até geutanyoe, nyoe dada, dimiyueb dada inoe iduek até, ti miyueb nyoe keunoe. Meunyoe ureuëng inong lakée meu'ah siblah, adak kamoe agam nyan, siblah rakwi kan dimiyueb dik deuh. Imiyueb dik geutanyoe nyoe, hinoe teungku, hinoe na jantong até teuh, hinoe na iblih sidroe teungku. Iblih saboh, iblih nyan nan jih si Khannas. Khannas. Nyang keujeuet watée takheun, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas." "Qul a'udzu birabbin nas." Aku berlindung kepada Tuhan manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Pane taberlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh si khannas nyang na yueb até nyoe, nyoe tukang peuwéh-weueh tanyoe. Nyang keujeuet taseumayang tanyoe sabe wéh-weueh. Ban tadong seumayang sapeue tan teuingat lé nyoe ka tapeukosong até ban tadong. Allah, brum, itu ujeuen. Allah. Itu peue kot ija lam uroe? Ija lam uroe. Padahai ka ujeuen, ka ija lam ujeuen, tapi dia mata ija lam uroe. Nyang keujeuet seumayang tanyoe kan ngon seutôt-seutôt barang gadôh. Ka gadôh hana meuho lé, alah, ka aku bak seumayang. Allah, anu kunci Honda hana meuho. Allah, alet ma geulang kama manoe. Cit ka deuh lam seumayang. Nah, makanya tukang peuwéh-weueh tu. Datang seumayang di meuseujid. Allah. Tu Honda. Meuraba aju lam gantong, lam kéh. Na kucok ngon kunci meunoe. Nah, tukang peuwéh nyoe keuh keuburukan si khannas nyoe. Rupanya nyang keujak hitem khusyuk, ureuëng na geuseumayang geuteukeubri hai tamong-tamong ni. Kok sayang that. Allah. Allah. Ada lagée awak tulak meuteumé ulang blang. Nyan tajak tatoh bak rueng, Allah baru teuthon. Hai tem khusyuk. Aneuk muda bunoe 40 thon ka hai tem khusyuk. Rupanya watée hai tem khusyuk ka keuh hai pike lé iwoe jak peugah bak mak. Mak. Nyan pat nyan ka kawoe nyoe mak. Hai mak, ka 40 thon lôn lam guha ku ibadat. Hai tem khusyuk ku lagée mak, peue jeuet mak até ku ragu-ragu wéh-weueh sabe, geuseuôt lé mak peue meukah lôn pih lagée nyan. Ikheun lé aneuk puta na neubi mak keu lôn makanan nyang hareuem kadang. Nyan keuh barô geumoe mai. Alah, aneuk meutuah bék ka peugah nyan, aneuk meutuah tong kubi ata hareuem keu kah, aneuk meutuah buet ku rot jih, aneuk meutuah kujak u blang, kuak tupah lam blang gob nyoe basa tanyoe inoe. Lam blang inan kuak deh droe ku aneuk meutuah, teuh ujeuen-ujeuen rhah, teuh uroe jitot lé uroe aneuk meutuah. Yoh ndai teubiet asap rhah keuneupot, ilôn bak rueng teubiet. Kumita péng haleue kubi keu kah aneuk meutuah. Iseuôt lé aneuk kadang ayah ma, kadang bapak na geubi ata hareuem. Alah aneuk meutuah, bapak kah saboh profesi ngon lôn. Ilôn teumula gobnyan ceumacah likot. Hana geubi ata hareuem aneuk meutuah. Man puta cit mak. Aci mak ingat-ingat lé, kadang na neubi ata hareuem keu lôn mak. Geubeudôh mak meugeudumpang tu ulée. Geudumpang ulée geuseumiké lé mak. Ban geupike lé mak, "Oh, pajoh tinggai, meugeupéh pha teuh." Alah, ya aneuk meutuah. Ka tinggai, ku aneuk meutuah, ka tinggai. Rupanya mai bagah tinggai. Pakon bagah tinggai? Na salah sigoe lam udeb geuh. Lam udeb geuh nyan na sigoe keujeuet bagah tinggai. Meunyoe tanyoe lheueh tatumpang ulée sampoe meugroe-groe teungeut hana teuingat. Boh pane teuingat, salah mandum pun taingat man. Payah taingat tanyoe nyang beutôi padum goe sagala udeb, laén jih ka salah mandum kan. Rupanya di ureueng inong nyan ban teuingat geuh, "Alah, aneuk meutuah ka teuingat." Peue mak, aneuk, lôn jameun aneuk meutuah tukang magun inoe gampông. Inoe gampông nyoe lôn tukang magun, aneuk meutuah jithée lôn magun aneuk. Asai na ureueng khanduri nyan rata lôn, yak eu lôn yue magun aneuk. Rupanya bak saboh uroe bak rumoh jih aneuk meutuah, lôn yak magun bak ureueng kaya nyan. Teungoh lôn magun-magun geupeu-upah lôn watée nyan. Teungoh lôn cawoe kuah, lôn cok teuk nyang keunan nyang panyang goe nyang ngon teumok kuah puta keu inoe Pidie. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Nyoe aweuek hana payah neupeugah droe ni lôn teupeue. Ka, nya geucok aweuek. Bak lôn cawoe kuah aneuk meutuah. Siap lôn cawoe kuah, lôn rasa. Bak lôn rasa, rupanya teuuet. Nyoe ata bak ujong aweuek, kuah bak ujong aweuek nyan ata gob lôn rasa teuuet lôn, hana lôn lakée idin bak ureueng po rumoh. Padahai lôn jipeu-upah, seubab lôn jipeu-upah. Nyan ka ata gob nyan. Ah, ka lôn rasa, hana kulakée idin, ka tuwoe ku aneuk nyang keu nyan sang lam udeb ku nyang na teuingat ku salah. Meunyoe meunan mak nyang lakée idin lé keulai. Gét aneuk meutuah meunyoe ka lagée nyan. Beudôh mak nyang meugeujak teuk. Nyoe teungoh geujak. Watée nyan ka lôn na Honda. Hanyoe kon ceurita jameun that. Pane Honda na ngon tapak geujak. Jiôh udeh. Maka pun jak droe-droe nyoe. Ureueng nyoe teungoh geujak, ai droeneuh hon jak. Ini ka ramé-ramé that jak, maka tapeugah. Hana peue. Keunak awak mandum, ha? Mangat tho buah balong lé speaker. Hana peue, insya Allah, ha ujeuen, ha ujeuen. Ya Allah, fastajib doana, ya Allah. Hana peue neuduek jumi, hana peue. Ai, bèk neumuwoe, nyan kan na tika, u yup tika tamong. Hana peue bèk u beurah rahmat Tuhan. Ya, kan? Boka ka keuh keunoe ju keuh. Droeneuh meunan teumike lé keudeh, lôn teungoh pike keudroe. Geubeudôh ureueng inong nyan, oh, keunoe na ureueng inong ai, pat teubalek. Oh, geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Keudeh bak rumoh ureueng kaya nyan, geujak tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." Soe nyan? Geuseuôt, "Lôn." Udah lé kang pakai. Hana ujeuen lé, ha, ya Allah, ya Tuhanku, ka neuduek laju, abéh dakwah inoe barô ujeuen. Bèk ôk nyan, karena seuuem that. Meulông pih ka bunoe ka seuuem ku. Duek ju. Ha, ka duek, duek, duek ju keulai. Alah, ka tadi tapeugah hana ujeuen. Tapeugah nyan, nanti ka peugah tanyoe keuramat. Padahai cit nyoe. Bukan. Ka keuh rupanya ka trok bak rumoh ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe lé droeneuh?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn cupo nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk jameun ka na lôn magun." Geukheun lé ureueng po rumoh, "Oh, oh, oh, oh. Tapi nyoe lakèe meu'ah, hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon meunan, kiban cit?" "Meunoe, lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh, watèe lôn magun bak droeneuh jameun, watèe lôn cawoe kuah, bak Pat lôn rasa kuah? Pat lôn rasa na teuuet lôn bak ujong aweuek kuah droeneuh? 40 thon aneuk ku hana paih ibadat, lôn meucawoe até ku sabe. Nyang keu lôn jak keunoe lôn bak droeneuh jak lakée idin, neupeuidin kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek." Geukhém ureuëng po rumoh, hai mi payah bi oralit. Sakét pruet geuh. Ha, ha, ha. Geutanyong lé ureuëng inong nyan, "Keupeue neukhém?" "Kiban lôn khém hai cupo. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek nyan lakée idin. Di ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe nyan lakée idin." Watée kupeukawen aneuk miet nyan di lôn aweuek limong boh hana meuho. Beulangong tanoh lhée boh hana gisa. Teutulungkée hana kutusoe cok neuh. Droeneuh kuah neuh bak ujong aweuek nyan lakée idin nyak woe keudeh. Ka neupeuidin ka jameun ka kupeuidin meunyoe kuah nyan. Sira neuwoe neupeugah bak ureuëng cok aweuek meunyoe jih neupeuisa keulai. That treb ka meuntang tinggai keu aweuek pih ureuëng nyan. Hai kiban tinggai keu kan. Nyan neukalon. Rupanya beudôh jak woe teuk, nyan eu mi eu. Igobnyan sigoe geurasa kuah bak ujong aweuek gob, rupanya han khusyuk iba. Itanyoe uroe nyoe pane khusyuk-khusyuk. Peue meukuah nyoe, teutrok bak khauri gob. Likot mak. Di ureuëng po rumoh cit ka lalée rumoh, tanyoe lalée likot mak. Maka hareukat laju tanyoe tangian. Saboh si kaméng laju saboh lapék. Ayah sakét. Ha, ék geuh kadang sapu, ha, ék geuh lawét nyoe, ha, ék geuh pajoh sapeue, ka hana selera kadang ék geuh pajoh, ka boh ju si kaméng saboh lapék. Nyan eu meunyoe ata jih, ha, ék geuh laén, meunyoe ata cuek ék geuh. Boh iték ka boh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Ka boh ju boh iték nam boh, mihun ka boh, bubu ju ka boh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang i dalam. Nyan watée woe kon rak keue lom rak likot lingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat that treb nyan geutueng tu. Itanyong lé gob, "Ho nyan, kuak woe ilée kuak puwoe nyoe untuk kugisa lom." Na reuncana gisa lom jak cok ata gob, meutreue paléh. Hai, tapi nyang lôn peugah nyoe kon ureuëng hinoe, bék salah droeneuh mi, ureuëng i langét, ureuëng i langét. Oh, ureuëng inoe alhamdulillah saban ngon ureuëng i langét. Alamak, udah mau oke, Melayu. Anu tanyoe tajak bak khauri gob. Maka hék ku keureuja, ku hék ka keu hék keudeh, meunyoe peureulée bék hék, bék neujak. Geubalah laén ni singoh teugeujak keu nyan bak tanyoe beuhék keureuja. Hai teungku kupuwoe bék, oh, tai neupuwoe neupeugah bak po. Hai, oh, nyoe kupuwoe bu dua aneuk beuh, na aneuk sini woe pak. Kupuwoe boh iték dua boh. Geukheun lé po rumoh, "Alah, ya Allah, teungku, kon neutamah lom, keupeue bék, oh, neucok-neucok lom, nyan baru tahamboi." Nyang meunan tanyoe udeb. Bék tapeubiasa ngon ata gob laju beurangkaho. Nyang keujeuet han item khusyuk iba, nyang keujeuet na ibadat tanyoe cawoe-cawoe ibadat. Na item khusyuk ibadat lawét nyoe. Nyang tameuratéb. Padahai meuratéb nyang beutôi kan cit tanyoe bak abi keulayi teuk. Oh, nyoe ilôn lôn peugah nyang gata-gata mantong nyang hadôh teuk tanyoe bak abi. Teuk tameuratéb, "La ilaha illallah." Bak babah, bak até, "La ma'bud bihaq." Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah melainkan Allah. Nyang meunan bak até, tapi na ureuëng nyoe. Pane na. Ulang bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah." Mata ada bawah nyan, "La ilaha." Nyang meunyoe teungoh ibeuk idang, "Hai keunoe gohlom na iya, la ilaha keunoe keunoe lom." Ah, la, hai kueh keunoe dua boh tiek, "La ilaha." Ah, pulang ngon HP lah. La, teungoh meuratéb, oh, teungoh meuratéb, beuh. Ih, teungku teungoh meuratéb, sampéng teungku. Ah, bèk lah, beuh. Teuk lam meuratéb, ka telepon. Ah, nah, empat puam dah tu, empat. Hai tem khusyuk ibadat, penyebab pajoh makanan hareuem. Nyang keudua, hanjeuet takheun la ilaha illallah tem maté gara-gara mupat. Galak that mupat. Uroe jih kon, uroe jih kon tem mupat dua sagai. Ureueng hana ramé-ramé mupat jameun. Nyoe dua, dua sagai. Nyoe mi kan? Meunyoe lakée meu'ah, meusti tanyoe inong kan dua teusagai sira taduek-duek tamita gutée, nyang keudua tu. Ha, Kak Ni likot, Kak Mah teun. Keunoe, ni keunoe, hai beubrat trok bak teungoh ulèe bacut ni. Oh, brat gata. Hai patéh, ka lheueh kumanoe, ka lheueh kupakèk sampo nyan, beuklam. Hai patéh, kok gak simalam beungoh, teungoh kuni gata that. Pukik ju ikat ni. Iyo, pap nek geuh, neueu kak mah hai, hai. Aneuk hai mirah, hai mirah, hai mirah. Oh, pap ku, ku. Ya, ku nyang kata. Nampak pingkong utèe. Hai kak ni pi ukok jumok geuyakin 100% lagèe ureueng komputer keudeh. Kak mah, bak budi aku, Abu Cik meureumpok. Geupeuduek bak u lam. Nyang keu nyoe geutai that ni. Alah. Ikak ni dudoe teungoh nyan watèe ka hana meureumpok lé, nyang keu barô geutamah masalah ikak ni. Nan neujak beuet meunurot kak mah barô. Hana kujak, sinyak kusakét. Tu'uem. Hai patéh-patéh, ka duku kubi ôn panjong hai patéh. Meunyo hai patéh i, meunyo hai patéh ôn neujok bak-bak itu ka. Hai patéh ôn geurundong ka kujok. Baroesa ulôn na, kan kulamah ulôn na nyan ni kan. Hai patéh ka kuboh bak badan, tu'uem. Hiat itu nyan, tu'uem lom. Alah kiban. Nan jak bak beuet. Ikah nak kajak. Ilong na. Umang kok hayeue baroe neuh kak mah neuh. Kota. Inong Pak Geuchik. Ka inong Pak Geuchik telepon. Inong Pak Geuchik tiap-tiap dipeugah haba meunoe jaroe. Kana taloe jaroe hai lawét nyoe. Kam tamah taloe jaroe, nyang keujeuet meunoe jaroe tapi. Usok lé kak mah. Péng desa. Nyang keudua geutanyoe. Nyang keumeupat dua geutanyoe. Nyoe lom lam neuraka dua geutanyoe. Hana pakat-pakat gob. Jameun uroe nyoe meujamaah ureueng meupat. Meujamaah deuh. Bahkan meupat keu lé sidroe bak Facebook meupat. Cok tuléh bak Facebook, muet laju péng desa. Keu soe geukheun? Keu Geuchik. Ha, na ngon 5.000 droe, bak 5.000 droe jiteupeue lé ureueng. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok, peuék bak media. Mandum ureueng jiteupeue. Nyan meupat uroe nyoe, meupat jamaah. Nyang keu meupat nyan, watèe maté han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Beudôh Teungku Imum peuratéb. Ka ujeuen lom, eh. Neuduek ju keudeh, ha, na meuho, gadoh duek-duek dong, duek-duek dong, nyang bulut kan bulut ni cit. Neuwoe teuh di kantô tiga. Droeneuh toe, nyoe ilong ho kujak oh kuwoe. Adak meusangkira toe lôn, lôn kuat thon bah bulut ku keudeh. Mah hana göt enteuk sama-sama bulut. Ikeu lé gob nyang dakwah beuklam teungku-teungku bulut, awak deungoe bulut. Buka BO teuk, ya BO teuk. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Watèe keuneuk maté, babah teuhah. Teusut lidah, jibiet su lam babah. Geusok Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" La ilaha illallah. Itu mata dasar. Geusok Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe, teudeh maté meuhan." Ilong na unda gob pakai ok. Geupeukreueh lidah lé Allah. Hai. Iblih, na deungoe lé mantong. Iblih watèe geupeutreun keunoe donya, phon geupeutreun lé Allah keunoe Iblih u donya. Watèe lé jirayu Nabi Adam. Iblih geupeutreun u donya, nan tuho phon ijak Iblih? Na? Hana deungoe lé, ya. Iblih meunan geupeutreun keunoe u donya, phon that Iblih ijak u laôt. Ha, u laôt ijak Iblih. Nyoe cit deungoe beugöt, bèk ôk untang nyoe. Bèk enteuk na lakon tukang jak u laôt, ban geuwoe laôt, kan tunyok, oh, ka iwoe Iblih lom. Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah bak eungkôt lam laôt, "Hai eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam nyoe ka pulan, ka pulen," jak upat lé Iblih keu eungkôt, jak peugah bak eungkôt. Bai deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe ipeugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh ipeugah bak eungkôt jéh, meusambong-sambong teuh. Ban saboh laôt jipeugah keu Nabi Adam, meuthat bagah eungkôt, eungkôt bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam. Ban neukalon lé Allah Taala ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam, geucok eungkôt lé Allah, geutarek ateueh lidah. Ya, neukalon, maka eungkôt hana lidah. Binatang nyang hana lidah eungkôt. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana, pakon hana lidah, geutarek lidah Tuhan gara-gara peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan neukalon geutarek lidah, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh teuiék mugée eungkôt, neutanyong bak mugée eungkôt, "Mugée, na eungkôt saboh?" "Na, nyang na lidah." Sot lé mugée, "Pat eungkôt neucok, lidah droeneuh neusut." "Mana kusut lidah lôn?" Nyan, maka eungkôt geucabot lidah. Nyang keujeuet ureuëng galak meuupat, eungkôt jiupat Nabi Adam, geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang galak meuupat, tém maté geupeukreueh, di akhirat geucabot lidah. Meunyoe meunan tapuwoe bak sot bunoe, dalam dunia nyang hina, Allah geupeumulia Ka'bah. Nyoe meuulang-ulang dakwah Meulayu. Nyang keudua, meuseujid. Ma keupeue ulang-ulang sabe Teungku, ngat ka teuingat. Nyang keulhée bunoe rumoh nyang na ureuëng baca Quran. Nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim. Alheuh nyan dalam sithon 12 buleuen na sibuleuen nyang mulia, buleuen Ramadhan. Dalam buleuen nyan na simalam-simalam, itu malam Lailatul Qadar. Alheuh nyan na buku nyang paleng mulia lam donya nyoe, meujuta buku, saboh buku nyang paleng mulia, Al-Quran. Bahasa nyang paleng gét adalah la ilaha illallah. Manusia nyang paleng mulia dalam donya nyan keuh Nabi Muhammad. Nyan manusia paleng mulia Nabi Muhammad. Alheuh nyan umat nyang paleng mulia, teumasok umat Muhammad. Hana umat laén lam donya nyoe nyang paleng mulia. Keuleubehan umat Muhammad. Ci neu nyoe lôn peugah keuleubehan umat Muhammad. Ilée cit tapeugah meunyoe seumpat tapeugah keuleubehan Nabi Muhammad. Beu teuk. Ha, na meukarat neuh. Ha, kan meunyoe meukarat lôn baca doa ju. Kan kadang keu meukarat ureuëng jak woe tabaca doa keu gobnyan ilée tanyoe untuk dudoe. Dua goe doa dakwah lé. Ha, kan doa keu ureuëng meukarat woe kan. Alah peue jih, ngon lôn mangat, jih lakée-lakée kureueng. Ilôn dakwah na meuceurita, oh peureulée bak awai piôh jeuet. Lagée geupeugah Abi meunoe poh 5 geuyue piôh, meunyoe poh 5 deh piôh dakwah. Payah tapeudong ambulan nyang sampéng. Bukai lé. Mieu, lôn peugah keu ceurita keuleubehan geutanyoe umat Muhammad. Ci neu keuleubehan tanyoe umat Muhammad peugah lé Allah. Jumlah seudeukah ilôn pike yue treun. Nyoe jumlah seudeukah 903.500 rupiah. 500 tupo péng. Nyoe lagu lé péng 500, keupeue ijok? Na reuncana kirém u Palestina 500 rupiah. Buka. Aci lôn peugah beu teuk. Allah geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh tanyoe. Peue keuleubehan tanyoe? Ci neu nyoe keuleubehan tanyoe, ilée tapeugah cara gasa mantong malam nyoe. Ka. Geutanyoe nyoe geupeugah lé Allah nyang peurtama jeuet keu umat, umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat nyang akhé, peue leubeh tanyoe nyang akhé? Rupanya Allah Taala Teungku geupeuleubeh, itanyoe tapike ata awai leubeh. Rupanya teuleubeh bak akhé. Maka kan bak akhé dak tapeugah acara kan, eunteuk akhé kan doa kan? Doa bak akhé, leubeh mulia bak akhé. Abdul Wahid nyang malam nyoe nyang dakwah nyoe, na lam Quran ku? Abdul Wahid na meutuléh lam Quran? Na. Pat meutuléh? Bak awai Quran ka na. Bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Ka lôn rumpok lé kan? Ka, uroe nyoe na pendakwah lom nyang leubeh hebat lom nyang ka mendunia. So, Abdus Somad. Abdus Somad na lam Quran? Na. Pat bak akhé, "Qul huwallahu ahad, Allahus Somad." Ini Abdus Somad bak ujong. Beutôi leubeh Abdul Wahid ngon Abdus Somad? Leubeh Abdus Somad. Sebab jih akhé. Nyang keujeuet geupeuleubeh rupanya bak akhé. Nyang keujeuet eu dak dakwah Abdul Somad, nyan meunyoe Abdul Somad kai piôh ngon cit ka bunoe, kai roh kula ujeuen mantong dakwah. Abdul Somad pané ka sijeuem kan, teudeungoe jeuem 45 menit, curung maju baca doa, beudoh ya woe ju Abdul Somad. Hi, puwoe bak hotel keu di Banda Aceh ya pui. Iroe ku malam nyoe siap kupiôh poh 3 malam. Lheueh nyan geukheun lé abi tak inoe bak balai ramé-ramé. Eh, gurée. Ndak meudeh keu bak hotel di Peutabah. Nyoe éh bak balai ka jameun ikei. Muphom kujak beuet ka bak balai ikei. Lam balai angén lam teungeut ku. Nya. Meunyoe meunan geupeuleubeh bak akhé Tuhan. Meunyoe meunan geupeugah teu umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Keupeue geupeugah tanyoe akhé? Peue keuleubehan bak akhé? Rupanya meunyoe tanyoe bak awai, ci neudeungoe umat nabi laén. Na nabi, Nabi Adam. Kah tan tadeungoe umat Nabi Adam kan? Ana Adam. Alheuh nyan Idris, na umat Nabi Idris? Ana Adam, Idris. Noh, Nabi Noh. Nabi Noh kan na umat geuh kan? Nyang lam lam ie kan? Nabi Noh, meunyoe meunan Nabi Noh. Dari Nabi Noh nyan keu uroe nyoe sampoe uroe nyoe padum juta thon ka. Hana pun tegang kalkulator di biasa. Engka meujuta thon geutanyoe ngon umat Nabi Noh. Tatanyong ti tanyoe, ho ka umat Nabi Noh nyan? Ho umat Nabi Noh nyan? Umat Nabi Noh ka abéh meuninggai. Meunyoe ka abéh meuninggai, awaknyan ka teuntée lam kubu. Meujuta thon awaknyan ka lam kubu. Man meunyoe lam kubu nyan, meunyoe mangat ka jeuet, meunyoe susah. Meusti teukeudeh lé malaikat, "Man rabbuka?" Hana tu'oh-tu'oh geupoh, bum, lé geupoh. Ci neukali jeuet, meunyoe meusti tapeugah ka 5 juta thon mantong. 5 juta thon ka keunong poh awaknyan. Ka geupoh-poh umat Nabi Noh, bum, lé ka 5 juta thon. Makin teubiet su umat Nabi Noh, geukheun lé umat Nabi Noh, "Hai malaikat, pajan lé neupiôh neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampoe kiamat. Kiamat barô kupiôh." Man geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat lé, awak gampông, peue tara gampông, eh? Oh, awak Blang Sukon kalau habéh maté." Awak Blang Sukon kalau habéh maté. Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Peue urusan kamoe ngon ureuëng Blang Sukon?" Geujaweueb lé malaikat, "Awak Blang Sukon umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat donya." Meunyoe meunan umat Nabi Noh that jra ka keunong poh. Itu nyang mata takhem-khem keudroe teuh. Nya, pakon leubeh tanyoe, tanyoe akhé. Beutôi lé sidroe ureuëng ban tajak na kuburan, nyoe kuburan jameun Teungku. Dub na jameun. Hai 50 thon ka Teungku, 50, 100 thon, 100 thon, igop 5 juta thon ka ipai. Nyan geupeugét tanyoe bak akhé, rupanya bék treb that lam kubu. Nyan geupeugét umat Muhammad, keulebihan umat Muhammad geupeugét umat nyang akhé bék treb lam kubu. Itu yang pertama. Yang kedua, óh lheueh geupeugét tanyoe umat nyang akhé zameun, umu geupeupaneuk. Tanyoe hana panyang umu. Nabi Muhammad 63 thon, leubeh 4 uroe umu Nabi. 63 umu Nabi. Nyang keujeuet tanyoe Teungku lagée haba ceurita bunoe, doa panyang umu na, tapi umu hana panyang. Nyan doa na pre-pre, panyang umu, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah, phon meurubah, innalillah. Rupanya han geupeupanyang umu, pakon han geupeupanyang umu lé Allah? Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Panyang maksiet. Boh meusti geubri umu droeneuh 200 thon, ék neuseumayang 200 thon. Meunyoe umu paneuk dum tinggai seumayang. Meusti tapeugah umu tu dua geubri umu lagée umat Nabi Adam ju 1000 thon, 1000 thon umu tanyoe. Geubri umu 1000 thon. Seumayang paleng teuga taseumayang 200 thon, man 700 thon dosa? Atau 800 thon dosa? 800 thon dosa kan cukôp treb dalam neuraka, cukôp treb ju lam neuraka. Itanyoe karena umu paneuk na diskon lom. Nya, nya, itu pergi. Umu paneuk na diskon. Umat Muhammad na pat diskon umu. Ureuëng agam barô wajéb seumayang, barô geukira balek umu 15 thon, ya. Umu 15 thon. Meunyoe na umu 20, 30 meuninggai, kan koh 15. 5 thon sagai masalah. Saboh KTP meumasalah ngon Tuhan. Ngon saboh KTP nyan sagai. Malah 5 thon nyan na seumayang, na keudeh keunoe, na tinggai-tinggai. Nyang keu nyan geutot lam neuraka, kini nyan geutot lam neuraka. Ali nyan meunoe, siuroe di akhirat, siuroe ideh, 1000 thon di donya. 1000 thon, meunyoe 5 thon sagai umu donya, maka hana trok meusikhan uroe, sikhan uroe 500 thon, hana trok meusikhan uroe geutot lam neuraka. Maka 2 minét teupo teumeurumpok lapui sagai. Ci teungku pike-pike sigoe nyan, nyoe ta lôn peugah. Nyang keu sagai nyan siap geutot lam neuraka, geukheun ju malaikat laén, ka jeuet rueng awak droe nyan, awak peue kheun, awak blang sukon, rueng, rueng ju, rueng. Rueng ju keudeh, pakon, umat Muhammad, ya, bèk trép that akan teut. Tapi ci neubayang teuk nyoe umu 1000 thon, 700 thon tatinggai seumayang, teugeutôt lam neuraka, geunonton ni malaikat ramé-ramé. Kheun malaikat teuk tangoh, ba beuinan ni keudeh. Bèk ka rueng-rueng ilèe, barô 100 thon, 800, 700 thon teuk bah inan. Kok trép ngku? Nyan geupeugah. Rupanya trok bak paneuk umu na hikmah, wahai Tuhan. Han panyang umu, meunyoe keu panyang umu, sangkira panyang umu. Sungguh manusia yang pertama panyang umu nyang keu Nabi Muhammad ngku. Nabi Muhammad jeuet lakèe bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn umu panyang, bèk maté-maté, ya Allah." Hana maté-maté Nabi. Nyan, kan. Meunyoe meunan tanyoe geupeupaneuk umu lé Allah, na diskon. Ureueng agam umu 15 thon barô wajéb seumayang. Droeneuh ureueng inong umu padum thon? 19 thon. Meunyoe meuhé, ngon hé, meunyoe hana nyan ka keu 19 thon. 19 thon ka wajéb seumayang. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon bagaih kamoe inong Teungku ngon ureueng agam seumayang? Kamoe umu 19 thon ka mulai seumayang. Ureueng agam barô umu 15 keudeh barô seumayang. Peue cit bagaih kamoe inong?" Droeneuh bagaih mulai kareuna le piôh. Bagaih mulai sabab le piôh-piôh. Hai kiban cara piôh Teungku, ka meuhalangan, ka meuhé piôh. Meulahirkan aneuk miet piôh lé. Ali nyan, kali nyan siat ukeue, buleuen ukeue ka lé meuhalangan lom. Nyang model 3 uroe, 3 uroe pré seumayang. Nyang model 7 uroe, 7 uroe. Meunyoe keunoe 15 uroe, 15 uroe pré seumayang, pipie rukok uroe keuh. Le piôh, bak kamoe agam peujeuet teulat mulai, sebab lheueh mulai hana piôh-piôh. Itanyoe hana piôh-piôh seumayang, ci peugah sigoe tang teuh piôh seumayang nyoe. Hana, geupeugah nyoe halangan, ku halangan peue droeneuh? Hana halangan, eh. Ha, ka meudara tadi ku ikat pacat nyoe. Hana cerita ureueng agam beupré seumayang. Muprang, muprang wajéb seumayang. Muprang wajéb seumayang. Meunyoe mungken jamaah-jamaah sinoe geuh awak Palestina. Oh, hana mungken jamaah sira cungke balek trok seumayang. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Walau seudaging peperangan geupeugah lam kitab, teungoh beukeucamuk that troh watèe seumayang, sampai geupeugah kaifa amkana, kiban nyang mungken ju. Makin Allahu Akbar sira plueng, Allahu Akbar. Nyoe teuma rukuk, rukuk. Meunyoe teungoh muprang that, bèk rukuk that, sujud ju keudeh. Teungoh tarukuk, timbak lam punggong. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Oh sakét, han ék dong, duek. Han ék duek. Han ék, sampai berbaring. Ya kan? Klep-klep mata. Oh, han ék klep-klep mata Teungku. Ah, maté nyan barô piôh. Kecuali Teungku badan sehat na cara beutinggai seumayang. Kiban cara pungo. Ureueng pungo hana wajéb seumayang. Mai blang sukon ramé gah hana seumayang ku. Nyan kon pungo, teungoh pungo-pungo droe. Wajéb siat. Ha, taklok cit huköm Tuhan. Meunyoe meunan Teungku, nyan keulebihan umat Muhammad, rupanya bak na diskon. Ya, umu 25, koh 15 kamoe agam. Droeneuh ureueng inong koh 19 thon. Ya, meunan. Jadi na pré-pré nyang keu ngon koh-koh nyan, ureueng inong teuk ngon melahirkan lom. Kadang-kadang melahirkan cikoh cit kan? Ha, maka teugeuboh kifarat bak ureueng inong kon na lom kan, tulak lom kan. Umu koh-koh gara nyan lom. Meunyoe meunan umat Muhammad lheueh umu paneuk na diskon bak Allah. Ali nyan peue lom keulebihan umat Muhammad. Lheueh geupeugah umat akhé zaman umu paneuk. Ali nyan nyang luar biasa bak umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Gasien lom. Lagèe haba ceurita bunoe, han geupeukaya Tuhan, doa kaya na tapi han geupeukaya. Maka peue geupeugasien? Nabi teugasien. Nabi Muhammad cit doa gasien sabe geuhafai Teungku. Nyoe keuh doa nyoe nyang hana soe jeuet kheun. Geujeuet kheun di Teungku Imum hana soe kheun amin meunyoe jiteupeue. Doa gasien. Ah. Nabi Muhammad sangkira geulakèe beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Sebab pernah neukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan kareuna gata Muhammad, han kupeugah sapeue kheun Tuhan. Sapeue han kupeugah gara-gara gata Muhammad. Lôn peugah donya nyoe Muhammad keu gata Muhammad. Keu gata, watèe geukheun keu gata Nabi Muhammad meutikui geuh. Meutikui geumo Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Pakon Muhammad, peue hana seunang teuh?" Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Meunyoe donya neupeugét kareuna lôn, ya Allah, lôn kareuna soe neupeugét, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Gata kareuna lôn." Nyang keu nyan barô seunang até Nabi. Lôn peugét donya kareuna gata, lôn peugét gata kareuna lôn. Nyan barô seunang até Nabi. Tangkira geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ilôn umu bupanyang bék meulinggai-meulinggai." Hana meulinggai Nabi Muhammad. Ai trok bak meuninggai geujak lakée idin malaikat geujak cok nyawöng. Na peugah ka ceurita? Ai nyoe phon barô kujak keunoe pajan kupeugah. Ilôn cit nyoe phon barô kujak, sang tapi na kujak jameun keunoe, ka tuwoe ku. Lôn jak uroe jih na krueng, payah lôb lam krueng moto-moto. Lheuh pat. Hana kutupat lé, keunan na, bak tutue nyan. Oh, meulhèe keudeh hana kutupat lé, peugah awaknyan panyang kayèe-kayèe panyang hana kutupat. That teudek ka jameun uroe jih. Bukai lé, ci deungoe lé. Nyang lôn keumeung peugah, watèe keuneuk wafeuet Nabi Muhammad, geujak malaikat maut. Ban geujak malaikat maut, "Assalamu alaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." Nabi neukalon ateueh malaikat maut. Watèe geukalon ateueh malaikat maut, Nabi meugram-gram bulèe geuh. Sang-sang tuleueng-tuleueng nyoe meukhan-khan putôh. Nyan dub Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut, dub nan. Meunyoe tanyoe, meusi tanyoe deuh ta-eu malaikat maut, hana payah geucok nyawöng ku, geukhém mantong maté keudroe teuh. Malaikat maut geukhém mantong maté teuh. Nyang ta-eu hi mantong. Rupanya watèe syab geu-eu lé Nabi, geutanyong lé Nabi, "Soe lé droeneuh meunyoe basa tanyoe?" "Entée lôn eu droeneuh sang-sang meutat-tat lôn, meuhi keuneuk leuroh bulèe lôn, leumoh lôn, urat-urat lôn sang-sang keundo mandum. Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat, "Ana malakul maut. Lôn Muhammad nyang peupisah aneuk ngon ma. Lôn Muhammad nyang peupisah peurumoh ngon lakoe. Lôn Muhammad nyang peuteubiet ureueng lam rumoh mewah keudeh lam seupôt. Lôn nyang peuteubiet ureueng lam peungeuh lam seupôt, Muhammad." Oh, mateudong Nabi. Malaikat maut, ya. Geutanyong lé Nabi bak malaikat maut, "Peue na pakat malaikat maut tajak bak lôn?" Geuseuôt lé malaikat maut, "Nyang peurtama lôn jak ba saleuem Allah keu gata, Muhammad. Nyang keudua, lôn jak lôn jak cok nyawöng gata. Meunyoe na idin bak gata, meunyoe na idin, meunyoe hana idin, lôn lakée idin lôn jak woe." Na keujadian manusia lagée nyan? Hana. Meusi geuseuôt Nabi Muhammad, malaikat hana idin, jak woe keudeh. Meubruh geuwoe malaikat maut. Tapi geulakée idin. Geujaweueb Nabi, "Meunyoe amanah Allah, silakan." Nyan, Nabi Muhammad. Boh meusi geujak bak geutanyoe geujak lakée idin. Ék tabi idin? Ék tabi idin? Hana, soe bi idin nyang keujak hana geulakée idin. Malaikat maut, boh meusi meunoe contoh, nyoe geujak lakée idin beuh. Meusi malaikat nyoe contoh. Beudôh malaikat maut ban beungoh geujak bak rumoh sikula SD. Mana aneuk miet peue geujak cok nyawöng ilée hinoe bak tanyoe kan? Meugeujak teuh bak ibu SD. "Assalamualaikum, Bu SD." Ban geu-eu lé Bu SD. "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat?" "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" Pasti geuseuôt lé ibu SD, "Hana idin malaikat maut." "Hai malaikat maut, bék neucok lôn ilée, neueu keu lôn teungoh kupeurunoe aneuk miet nyoe, cukôp hék lôn, lôn peurunoe aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, lôn peugah bak droeneuh." Ka geujak curhat bak malaikat maut. "Kok hék lôn malaikat maut, aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, neueu lé tapeurunoe awak nyoe satu tambah satu, iseuôt minggu." Geuseuôt lé malaikat maut, ka hék pépék bu nyan geutanyong, "Boh ka meunyoe hana idin bak droeneuh, ho lôn jak lôn." Geuseuôt lé ibu SD, "Bak SMP lah neujak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." Igét nyan pih lagée nyan. Teududoe hana idin malaikat maut. "Ma ho lôn jak lôn." "Eh, kamoe nyoe barô phon malaikat maut. Nyoe teungoh lôn peurunoe bak awak nyoe fisika, kimia. Nyoe teungoh peurunoe kimia. Neu bantu Israel." "Eh, nyang bantu Israel, bantu Palestina neu. Peugah bom kimia." "Ma meunyoe hana idin bak droeneuh, Bu SMP, ho lôn jak." Geuseuôt lé Bu SMP, "Bak SMA neujak." Ayo jak bak SMA. Di awak SMA bak awak kuliah yue jak. Di awak kuliah bak dosen yue jak. Di dosen-dosen nyang geupeugah nyoe kamoe nyoe teungoh meungajar. Ma hana sayang neuh keu kamoe malaikat maut. Geuseuôt malaikat maut, "Mandum lôn sayang." "Engkau meunyoe hana sayang, bék neucok." Man ho lôn jak lôn, kheun malaikat maut. Geutôi lé awak dosen, "Ya, bak balée beuet lah neujak." Keu that geulet ma bak balée beuet yue jak. Beudôh malaikat maut ka jak bak balée beuet. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, Teungku. Lôn jak keunoe ka mulai beungoh lôn. Mulai SD sampai trok bak awak kuliah lôn jak, lôn jak cok nyawöng. Rupanya hasil keuputusan rapat awaknyan itunyok keu droeneuh, Teungku." Geutôi Teungku nyan, awaknyan memang kurang aja mandum. Keuneuk aneuk miet teungoh seumeubeuet lôn yue cok nyawöng. Trok teh. Geutôi malaikat maut, "Nyoe meunyoe hanjeuet bak droeneuh ho cit lôn jak?" "Ya, bak dayah jih lah neujak." Teungku nyan ka sakét geuh. Sakét geuh ya Teungku nyan. Ka aléh asam urat geuh, lé kolesterol. Pokok jih na that deuh lé geuh. Keu nyan jeuet nak cok. Beudôh malaikat maut geujak bak Teungku nyang teungoh sakét nyan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut. Amanah ureuëng-ureuëng nyoe mandum ka habéh lôn jak tanyong-tanyong bak droeneuh yue jak. Lôn jak cok nyawöng droeneuh, peugah lé awaknyan droeneuh ka sakét-sakét, Teungku." Geubeudôh ju Teungku nyan ka puléh geuh. Uroe nyan sakét, uroe nyan panet. Nyoe kan lôn jieb ubat herba. Puléh geuh. Malaikat maut jak u rumoh han puléh lé. "Ma ho lôn jak, Teungku?" "Keudeh bak Abu jih." Ya Abu jih pih lagée nyan. Ya kan? Meunyoe meunan sampai meusidroe manusia hantom geucok nyang keujeuet malaikat maut, teuh bak geutanyoe hana geulakée idin, pakon hana geulakée, hana soe bi. Ya, jawaban. Tapi bak Nabi Muhammad geulakée, geubi lom nyan nyang hireuen teuh lom. Geukheun Nabi Muhammad, "Cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah." Nyang inan meubrok-brok ie mata malaikat maut. "Bak cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah." Dak mantong kira geukheun, malaikat teubiet inoe lam rumoh lôn. Tilok-tilok tinggai geuh malaikat maut. Hai Nabi Muhammad geuh meunan, malaikat maut keu bak nur Nabi cit jih kan. Ha, tak meuhan malaikat maut hana buet Tuhan karena meunyoe kon Nabi Muhammad. Tapi hebat that Nabi nyoe. Nyang keujeuet keulebihan umat Muhammad, dan peugah bunoe geupeugasien. Keupeue peugasien? Nabi tanyoe geulakée peugasien. I Nabi tanyoe bak babah bunoe, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Ya, nyan doa Nabi. "Allahumma ahyini," neupeuudeb lôn ya Allah beugasien, "wa amitni," neupeumaté lôn ya Allah miskinan beugasien, "wahsyurni yaumal qiyamah masakin," neupeusapat lôn bak uroe kiamat sajan ureuëng gasien-gasien. Nyan doa Nabi. Man doa nyan meusti tateupeue makna nyang geubaca Teungku Imum neutem kheun amin. Imum teujid, Teungku Imum nyan doa tapi, "Allahumma ahyina miskinan." Neupeuudeb kamoe, ya Allah, beugasien. Imat aneuk muda itarek aju likot. Teungku Imum, idroeneuh bèk nyan nyang keu doa. Meunyoe neuék neudueng imum, neuduek, meuhana neutreun deh. I kamoe malam-malam mita péng, droeneuh beugasien neulakée, beukaya neulakée, Teungku Imum tumbok, hana keubiak neuh. Ya kan? Ya, ni Nabi tanyoe beugasien. Nyang keujeuet watée meuninggai Nabi gasien that mi, oh, Nabi tanyoe dubna gasien. Rumoh Nabi, ci deungoe lé. Manusia paleng geusayang lé Tuhan, tapi rumoh, watée ibleuet uroe tumbôh cahya mata uroe ilôb lam bintéh. Su'um geudum-geudum lam rumoh. Neu rumoh Nabi tanyoe. Watée leupie, musém leupie di Madinah, na ureuëng jak haji ka lam kawan nyoe? Na nyang jak umrah? Na ureuëng watée leupie Madinah? Leupie di Madinah, bibi beukah, beukah bibi. Teutrok keudeh leupie that nyoe bibi beukah. Maka teutrok keudeh Madinah, nyoe watée musém leupie teungku, ureuëng inong pakai lip, kamoe-kamoe agam pakai lip. Kamoe agam ba cit lip nyan, barokah teuh laba lip nyoe. Lip gloss nyang boh, man bicah bibi, nyang tumét, tumét beukah teungku, nyang ban leupie, watée leupie. Ci neubayang uroe nyoe, itanyoe sigohlom tajak bajée teubai ka tasiapkan. Ci Nabi geutanyoe mi-e ngon siôn ija geuéh malam. Geutarek ulée, deuh gaki, geutarek gaki, deuh ulée, payah geukueng geuéh malam. Nabi tanyoe. Siti Fatimah watée meuninggai mi-e, Siti Fatimah watée meuninggai mi-e, bajée, nyan bajée Siti Fatimah 18 boh pat teumpat meutempé mi-e. Hana aneuk raja lagée nyan. Aneuk geuchik lam gampông hana nyang meutempé sampoe 18 boh tempé. Keucuali ureuëng agam uroe nyoe nyang model sôk iluweue li meutempé-tempé, lagée ata ikab lé asée. Nyan tapeugah-peugah. Tapi neukalon aneuk Nabi teungku. Bajée Nabi, udeb Nabi. Teuh geutanyong, teuh geubeudôh beungoh geutanyong bak peurumoh geuh buta na jeuet tapajoh Aisyah. Geuseuôt lé Aisyah, na sapeue na, "Ya Rasulullah. Teuh tajak u dapu, ya Rasulullah, meunyoe tapeudeb apui hu keudroe, hana tateupeue peuduek. Meunyoe tapeuduek ié ka keu ié tok, hana tateupeue peugah, hana meusaka." Nyan ban Nabi tanyoe mi, oh. Tanyoe uroe nyoe leubeh barang di rumoh payah taboh kadang-kadang. Dan nyang teumeung brok keudroe, ruti na beh tajok keu manok. Droeneuh neukhém lôn klik. Ingat keu Nabi teuh. Nyan ban Nabi tanyoe. Padahai meunyoe geulakée bak Allah, geujak banyak ata-ata lam syeuruga itu. Ya, meunyoe meunan Nabi geutanyoe geupeugasien. Keupeue geupeugasien hikmah geutanyoe umat Muhammad geupeugasien? Bék lé peue geutanyong di akhirat. Nyang le geuteumanyong keu ureuëng kaya di akhirat, kon hanjeuet kaya lagée haba bunoe, kan? Ah, tapi bak ureuëng kaya le peue geutanyong nyoe hana tu'oh pakai. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Nyang peurtama geupeuriksa di akhirat seumayang. Geutanyong lé nyang peurtama, sab, kafé peue Islam? Islam. Lheueh geupeuriksa puta Islam, geutanyoe abéh geupeuriksa na meuiman, geutanyoe rukon iman macam dum, geutanyoe seumayang, geutanyoe na seumayang. Geuseuôt lé ureuëng kaya-kaya, na, na, na. Pi le tinggai. Geutanyong lé malaikat, peue jeuet le tinggai? Sibok. Peue jeuet sibok? Peue han sibok? Moto beko idéh lam blang, idéh lam glé tinggai keureuja, kuat saweue lé beko. Teuk ék keudéh ka tinggai seumayang. Alheuh nyan na nyang keureuja bak jalan, teuk kujak keunan. Alheuh nyan keudè na padum boh pintoe, sibok ngon nyan. Meunyoe na laôt, nyang i laôt na bot, lalée kuat urusan bot, tinggai seumayang. Ka ngon tinggai seumayang ka saboh masalah. Geutanyong lom bak ureuëng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na," geuhaba nyan, tapi le tinggai. Peue jeuet le tinggai, hanjeuet kuteun deuk. Sabab lôn lambung. Asai ka kuseun deuk, ka iputi pruet. Tanyong lom lé malaikat, "Na jak beuet?" Ureuëng-ureuëng kaya le na jak beuet tu. Pakon hana jak beuet, sibok. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na boh jeukeut?" Tajai geutanyong. "Na jak u tanoh suci?" Kok ramé ureuëng kaya hana jak u tanoh suci. Kok le peurtanyaan ureuëng kaya. Amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe gasien ku hana le tanyong. Tanyoe gasien bak geutanyoe, "Na seumayang?" Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Ho tajak hana seumayang?" Tanyong lé malaikat, "Kadang sibok." "Peue sibok mai lôn? Ilôn na sibok sapeue? Blang-blang gob u keureuja." Hana sapeue lôn malaikat. Bak keudè-keudè hana ilôn. Moto, jangankan moto asli, moto beko nyan, jangankan moto beko, moto remot yue bloe lé aneuk miet ka 3 buleuen ka hana ngon bloe. Seumayang-mayang roh. Nyoe lôn peugah baroe ngon malaikat. Ka geujak curhat lom bak malaikat. I kamoe malaikat kan lheueh pajoh bu mugreb, nyoe lôn peugah baroe nyoe. Lheueh pajoh bu mugreb, lheueh seumayang mugreb, pajoh bu. Lheueh pajoh bu duek-duek siat, preh Isya. Man 7.30 ka Isya. Lheueh seumayang Isya kamoe nyan, beuet-beuet siat nyan miet, nyan lôn beudôh jak éh ju. Udah malaikat hana nonton TV, hana TV pun nonton. Kan kadang na main-main HP hana, sapeue ata ilôn HP hana. Pane listrik hana, rumoh kupu HP rumoh, na jok HP gob ringan tet-tet saboh hana pacah, kujok pulang. Bereh geuh malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Na puasa?" Geutanyong bak ureuëng gasien, geuseuôt lé ureuëng gasien, "Meunyoe puasa cit sabe-sabe puasa." Man tanyong malaikat, "Man keupeue peujeuet sabe-sabe man? Hana peue pajoh." Adak keuneuk pajoh, hana peue pajoh. Nabi tanyoe nyang ka meunan keujadian. Nabi ka lagée nyan kan? Geuwoe lé Nabi seumayang-seumayang lam meuseujid, geuwoe tanyong bak Aisyah, "Aisyah, peue tan nyang jeuet tapajoh?" "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Ban geuseuôt hana sapeue na, geuseuôt Nabi, "Oh, meunyoe meunan lôn, lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat jeuet niet watée ka jula, bék pajoh makanan awai tapi. Nyan, hana peue pajoh Nabi, teuk geuwoe hana peue pajoh. Meunyoe meunan lôn, lôn puasa, Aisyah. Ya, peue seunang até peurumoh lom, bék gabuek peurumoh. Lôn, lôn puasa. Geupuasa Nabi. Nyang keujeuet ureuëng gasien nyan. Mantong nyang na puasa geutanyong malaikat, sabe-sabe puasa. Geutanyong lom, laén peue tan geutanyong bak ureuëng gasien, na seumayang, na puasa, paleng sipeue teuk, na jak beuet. Geuseuôt lé ureuëng gasien. Rumoh sampéng dayah, laén tajak man. Oh, duek-duek na ibalée ka abi nan. Agak apa nyan teuk, na lé ureuëng intat beuet teuk iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igob ngon boh iték joi, poding ingat ngon bulukat, ata gob bang. Tambah darah ngon akikah gob. Keujeuet ureueng gasien hana iék-ék darah tinggi, boh pane darah tinggi droeneuh sithon tiga pajoh sie kaméng. Peulom na mulod nyoe na sie kaméng bantu-bantu pajoh saboh brok. Ya, peugah bak gob, teungoh HP lé aneuk muda, teungoh kamera, tambah darah ya, tambah darah. Darah barokon cit 70. Tambah darah, tambah darah. Saboh brok geupajoh, iék 75 darah. Geuwoe rumoh kok maté ni treun bak saloh. Di ureueng kaya darah droe geuh 150 tahôi bak khauri geu-eu teuh sie kaméng teukeujot. Seutrok keu laju. Ha, ngon sie kaméng geu-eu seutrok. Ya, ma pakon darah droe geuh 150 teukeujot ngon kaméng tu. Nah, ureueng kaya cit sapeue hanjeuet pajoh lé ka. Sie kaméng hanjeuet lé, boh ruti asam urat, keurupuk muling hanjeuet keunong, kacang hanjeuet keunong, udeueng wat, kolesterol, manok gampông hanjeuet, manok potong, alergi. Puta cit aneuk jok keu geuhnyan tiang listrik takoh-koh. Ureueng gasien hana sapeue. Nyang meunan bak ureueng gasien na seumayang, na puasa, na jak beuet, kabeh urusan. Jak haji hana geutanyong bak ureueng gasien. Meusti geutanyong malaikat, rugoe tanyong. Na jak u Tanoh Suci. Geutôi lé ureueng gasien, peue Tanoh Suci? U Tanoh Mirah dong jak. Uroe nyan na ipakat tiga, ya intat linto sidin. Ka kuék ri lam moto, ipakat 150 jak woe, na péng kutreun lom kèe. Meunyoe meunan, nyan hikmah geupeugasien. Hana lé peue geutanyong. Meunyoe jakeuet, bak ureueng gasien peue tanyong jakeuet? Na boh jakeuet, geutanyong malaikat. Geutôi lé ureueng gasien, peue boh? Peue boh? Lôn tukang sapat jakeuet gampông. Nyoe seulama meulinggai nyoe hana lé peusapat. Nyoe ka gantoe sidon lawét nyoe jih jak cok-cok jakeuet. Ingat nyan tu peusapat jakeuet, gak pajan boh jakeuet droe kata kan. Meunyoe meunan, nyoe hikmah geupeugasien ni Tuhan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien, geupeugah umat akhé zaman, geupeugasien umu, geupeupaneuk nyang luar biasa. Keulebihan umat Muhammad, adak tamong syeuruga, na harapan tamong lam nura. Karap silap ni. Adak tamong nuraka, na harapan tamong syuruga. Adak pi lam nuraka. Hai mi, bak pintoe nuraka na tulésan. Ubé raya tulésan. Bak pintoe nuraka, that raya tulésan. Na pernah tamong-tamong kah? Puta tulésan bak pintoe nuraka. "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hanjeuet keukai, hanjeuet seulama-lama umat lôn lam nuraka, kheun Nabi, "Man kana misqala zarrah minal iman," ureueng nyang na beuôk thèh iman. Ubeuet that-that iman na sajan hanjeuet keukai teubiet lam nuraka. Puta iman. Iman itu patéh keu Allah, patéh keu na. Pakon malam nyoe neujak keunoe ramé-ramé, neujak deungoe ceurita na nyang keu patéh keu Nabi. Nyang ka jeuet nyoe. Ka jeuet keu nyan. Ngon neujak bak dakwah nyoe neupeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan ka neupatéh keu Nabi.